Na kal kho. Kep. Tuzan January thla ni 21 zan ningani zan Rungtlang au thawng in kan miphun hawi hna kan kaltakmi khua le ram a dawtu nan zapi Rungtlang au thawng in nan kut kan rak in tlaih hna. Tuzan hi a biapi taktakmi kan chim lai. I tuzan hi Vuidang zongah a biapi lo tinak si lo nain tuzan hi a hleikhun in a biapi taktak in biachim kan i tim. Timhtuahnak kan ngei. Cu a ruang cu kan nikhua nih a kan naih chin thluahmah, a kan kalpi thluahmah. Kum thong hnih le kum 20 le kum nga hi cu zeikhom paoh siseh, Kan ṭha e maw, kan chia e maw, kan i tinhmi cu rung operation hi a si caah mipi vialte le a kan zohmi vialte, ramchung ramleng a kan zohmi vialte tuzan hi cu biapi taktak in vun ngai ve u law, thazaang rak kan pe u law, ngaih le chiah chaw le va he, kut le ke, hmuar le ka he, cun lungthin he Biatak tein thazaang pe ding in tuzan ah Rungtlang au thawng in kan vun in sawm ṭhan hna. Tuzan kan team ah a ṭhu khomi nan cungah lawmhnak tampi kan ngei. Kan president zong a rak lut lai. I tuzan bia chim hngami hi NA team kan president le kahin kan pu Bawi le kahin kan pu Tluang le kan pu Henry le he an si hna lai. He biatak tein rak kan ngai u, thazaang rak kan pe u. Cun chaw le va zong kan herhmi kha nan theih dihmi a si ko caah nan kut rak samh hram u. Nuam tein caan kan hmangṭi hna lai. Ṭha tein rak kan zoh u tiah Rungtlang au thawng in kan vun in sawm ṭhan hna. A kan zoh hngami, a kan zohmi vialte hmasa bik ah nan cungah kaa lawm. Tuzan hi a sunglawi tukmi zan a si ti kha rak thei u law thazaang rak kan pe hram u tiah ka bia ka donghter. Ke tampi kaa lawm khah. Tu cu ka hin Christine sinah caan ka vun pek. Ka lawm Pukep. Tuzan tuzing tuzan caan ah hi bantuk in Rungtlang au thawng ah a kan lengmi a kan zohmi mipi nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei te ti kha vun chim ta ka duh. Mah dih in cun tuzan ah hika hmun ah Rungtlang au thawng ah a kan hruaitu kan pa le kan pu le a simi tuzan caan ah hi bantuk in nan caan sunglawi nan rak pek i tuzan ah nan rak ṭhut khawh caah caan nan rak pekmi ka hmuh tikah hin nan cungah lunglawmhnak tampi kan ka ngei. Mah tiin cun upat zong kan pek hna tiah timi kha keimah pumpak zong in vun langhter ka duh. I mipi sinah tuzan caan ah zeidah kan i ruah hna lai tiah timi kha mipi zong nih an i ngaih tuk le te ka ruah tuzan kan i ruah dingmi hi Rungtlang au thawng ah rian a kan hruaitu tlangpi in a hranpi a kan hruaitu a kan kalpitu kan pale taktak he bia kan i ruah hna lai. Mah caah cun mipi nih a kan zoh ciami vialte nih like, share, comment rak kan tuah u. Mah tiin cun nan chawva zong kha vun kan samhpiak nan kut vun kan samhpiak rih ko tiah timi kha a hmasa bik ah hika hmun in vun sawm kan duh hna. I tu tuzaan i kan i ruah hnga dingmi a tlangpi in hin cun Hakha ralhriang hi ral ralhrang zeitindah kan thianh lai? Tukum chung hi Hakha ralhrang thianh kum tiah kan auh i mah khakha kong kha tuzaan caan ah kan vun i ceih hna lai. A hmasa bik ah Pu Tlawng sinah ka vun Pu Thawng Pu Thawng sinah ka vun kal lai i ka hin Salai Za Thang sinah ka vun kal lai i na rian tlaihmi mah tiin cun atu lio ah khoika dah na um mah tiin cun atu lio ah hin Rungtlang au thawng ah hin zeitindah hi rian hi na ṭuan mah tiin cun nangmah personal tlawmpal mipi sin na theihter awk a ṭhami a ummi pawl theihternak vun kan tuah ta ding ah kan sawm. Siseh, ka hin tuzan ah rungtlak team vialte hmunkhat ah kan i tong kho ṭhan hna i nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Cun tuzan ka hin rak kan zohtu vialte Caan zeimawzat caan karlak kan khual lam he aa ton caah khan kan i hmu kho hna lo i tuzaan kan hmu kho ṭhan hna i a kan zohtu vialte nan cung zongah kan i lawm ti te kha vun chim tak kan duhmi si. Cun ka han share kan bawm tawntu ka han comment tete biaruahnak a ca rak ṭialtu vialte nan cung zong han kan i lawm i tuzaan zong hi nan peng le nan tlang cio ah khan vun share ula nan personal phai cio zong ah hmun khat te ah kan Hakha khualipi lak ṭhannak ding kong ah hmun khat te bia kan i ruah hna lai timi te kha ka han an chim cia mi te zong kha ka vun nolh ṭhan duh. I nan theih bantukin Hakha CDF hi 2021 a dih lai in a rak i thawk i minung tam lak te ka hin an ngeih chun an ngeih lo chun cio te an rak i thawh hna i cu ti cun Hakha khualipi an milo mino tam lak te nih sandah piahnak in a hnu ah hriamtlaihnak an rak ve na le rak kalpi si. Cu chung cun 2022 June zong in keimah hi ka hin Hakha CDF ah hin ka rak i cuai ve i cu ahcun atu i ka hin atu ah hin assistant secretary ka ṭuan lio si. Cun Rungtlang au thawng ah hin in charge ka ṭuan chih. Cun kan Laitlang kan Hakha ralkap hna le ka dangdang phu komh zong ah hin research tuahnak le herhhai mi zeitindah an thilri an hriam le an hrei hna zong upgrade zeitindah kan tuahpiak khawh hna lai, hinak ṭhawng deuh hinak ṭha deuh mi thil zeitindah an hman khawh hna lai ti bantuk tete zong in vui tam lak te Laitlang zong ah 2023 he 24 he naite 25 zong he ka han research tuah le thil a herh haimi rian tuan in khan cuticun kan si khawh tawk in ka hin rian ka bawm ve hna ti te kha vun chim tak ka duh. Cun a hlei in ka hin tuzan i keimah kai cu ka hin US ram ah khua sami kan si. Caan tam deuh hi cu Laitlang kan hman caan zong hi a um ti bantuk tete kan dohthlennak ah hin kan si khawh chung in hi ral hi kan tei hau. Hi ral kan tei lo ahhin cun kan tangka pekmi ngeihchiah chawva a pemi kan mipi vialte nan tlawmte ti lo i cun a cheukhat cu nan ei paw sum riangmang in nan ei hngami sum riangmang in nan nu le nan pa zoh hnga dingmi le nan inn le nan lo sak hnga dingmi zong sum riangmang in Laitlang tangka nan kuatmi tu dohthlennak i CDF Hakha nan bawmchanhmi siah ka dangdang nan cawlcanghnak vialte a tlawm ti lo. Cun Hakha khualipi khuasami nan si zongah cun myone dang tete inn a kaangmi le ralzaam i ummi zong tam lak te nan um cang i cu lawng si loin nunnak a pemi kan ralkap hna zong an tlawmte ti lo. Hakha level in kan chim si ahcun 36 atu ni zan ti ni hna cun atu hi vun confirm ding mi an um rih i cucu nunnak pek si minung tam lak ani an kutke an bul i a khong mi zong an um cang i hi vun chim ka duhmi cu hi kan dohthlennak ah hin caan zeimawzat kum hnih chung chung thum chung te kan i pek zong ah hin kan tha tho ko. Hi ral hi kan tei hau. Kan retheihnak le kan thabatnak zong hi hi kan mipi nih an duhmi dohthlennak hi a phichuak lakin kan kalpi khawh chung kan rian cio a si tiin nihin ni tiang hi kan i pekchanh cio mi si. Zapi ten nan i pekchanhmi kan i pekchanhmi ruang ah hin kan ralhrang zong dusa ten teinak lei kar kan hlang thluahmah mi si. Cucaah a dih dongh tiang kan miphun nih kar kan hlang ṭi hna lai. Kan Hakha khualipi kan lak tiang, phundang chim cun Thlantlang zong kan lak tiang in kan Burma ram chungpi kan lak tiang zong hmunkhat te rian kan ṭuan ṭi hna lai timi kha keimah pumpak i ka dirhmun zong si i keimah ka chungkhat ka cingla rualchan le ka hin ka nupi ka fale zong nih hihi biatak tein tha an ka pek i herhhai mi zeidang tete rian ka bawmh khawh lomi hna chunglak zong ah an ka theihthiam i tu bantukin kan dohthlennak kan tei khawh nak hnga ding caan keimah si khawh tawk tein kaa zuam ve timi te kha kan vun chim chap ka duhmi siseh tampi ka lawm. Sika hin Salai Za Thang nih a konglam a tawi fiang taktak in a vun chim i mipi zong nih kha bantuk an rian ṭuanmi kha theih kan rak duh ngai le tiah ka ruah. A ruang cu hi bantuk in hin tlang ah kan au tikah hin an kan ṭhut i kan au tikah hin zei bantuk dah rian an ṭuan, zei bantuk in dah a chunglei in rian a ṭuantu an rak si, zeitluk tiang in dah mipi sinah mi hmaikhap loin an um caan zong a um i mipi sinah an thazaang an chawva an ngaihchia an chuah mah dih in cu atunai a vun chim bantuk in innchungkhar khar ah pa bik an si tikah an nupi le le an fale nih zeitluk in dah an rak support hna kan ram dothlennak caah tiah timi kha rianṭuanmi kha tlamtling taktak in a vun chim i ni cungah tampi kan i lawm. I biahalnak lei ah kan vun luh deuh hlan ah khan ka hin mipi a kan zohtu hi 88 nan si i tam deuh nih nan vun kan zohnak hnga kha like, share, comment in vun kan bawm chap rih u law mah dih in cun tanai ka chim bantukin nan chawva zong kha tuzan caan ah hin nan kut run kut vun kan samhpiak rih ko u tiah ti kha vun nolh chap ṭhan ka duh. I biahal keimah nih bia ka vun hal hlan ah ka hin keimah nih bia ka hal dih hna in khan ka hin Pu Tluang zong nih Pu Kep zong nih khan bia kha halnak kha nan vun tuak tuak khawh nak kha a um te lai i kan caan kha ka vun in hoih ṭhan te hna le i bia pakhatnak bik ah question ka hal duhmi cu Hakha ralhrang thiannak caah zeidah timhtuah kan herh bik lai tulio mipi nih mah dih in cun kan rianṭuannak ah zeitindah hi ralhrang thiannak caah zei hi dah timhtuah kan herh bik tiah na ruah makha vun na kan chimh ding ah ka vun in sawm. I uh, vai ah Hakha khualipi lak hi uh, kan zapi tein kan duh dihmi a si lai dah ti ka ruah i um, cu lawng hmanh si loin Burma rampi uh, ralhrang zong hi la dih usalaw ti hi kan duh dih ko lai dah ti ka ruah. Cun a hlei in hi ralhrang uknak le hi ralkap uknak hi cu kan chan chung nihin ni kum 70 kum 80 chung an tukmi chungah hin atu tan i dohthlennak hi cu a dih donghnak dohthlennak siseh ti zong kha nan zapi kan zapi kan duh cio ko lai ti kha um, uh, kei pumpak ka zumh ning si i hi chungah hin Hakha lak ah hin a tuan deuh rih ti bantuk uh, a si awk a si rih lo ti bantuk uh, khuapi dang zong an la cio lo ti bantuk uh, khi ruah ding tete thil tampi khi um, a vun um mi khakha a pakhatnak ah zei a va si hmanh ah lak le lak lo le kan tei le tei lo le zeitindah a si lai timi kong he pehtlai hin cun a tam bik hi cu ralkap hna khuakhan lairelnak chungah a biapimi zeitindah thil a sining si ti vialte kha ralkap thil umtung le cawlcanghnak le hlathlainak chung khan a pakhatnak aa hngatmi si ti kha tuzan ah kan mipi zong nih kan theih a herhmi si. Sihmanhsehlaw kan ruah dingmi thil cu kan mipi zong nih kan ralkap vialte zong nih kan ruah ding ah a biapi taktakmi cu kan Hakha cu kan zuah lai timi thinlung put kha kan ngeih lo ding kha biapi tuk ti tuzan ah vun chim ka duhmi si. Ka dang hmun dang vialte an tuk dih hnu ah kan nih Hakha cu kan tuk te lai ti bantuk a chawng khuaruahnak ralkap lei tongtetnak tel lem loin kan ṭih lung in maw silole kan thinphan lung in maw zeidang lung in kha bantuk khuaruahnak in hi ral hi kan to kan tuk lo hau timi te zong kha vun chim tak ka duhmi si. Zei ruang ah kan ti si ahcun cum bantuk ruahnak in ral kan tuk chung paohpaoh cu kan thinlung kan pekmi, kan khuaruahnak kan pekmi, ngaihchia chawva kan pekmi, kan caan kan pekmi vialte hi a fiangmi cu 50% cu sunghnak lam ah kar kan hlang lai ti kha fiangmi si. Cucaah cun kha bantuk in a liamcia kum tampi kan tuarmi vialte ruatin kan pawngkam unau vialte hna an tuarmi ruatin Thlantlang khua chung vialte hna mipi kum hnih thum chung an zaammi vialte ruatin hi kan Hakha khualipi cu kan zuah ve hlei lai lo. Tuah herhmi kan tuah lai. Hi ralhrang cu kan tei khawh chung kan tei lai. Kan hawikom zong nih an tuar, kan unau hna zong nih nunnak an pek i rampi huap in a tuarmi tampi lakah zuahmi zuahmi timi thinlung put zeitik hmanh ah kan nei lai lo ti kha a pakhatnak ah hika hmun ah vun chimtak ka duhmi cu si. Cun a pahnihnak ah timhtuahnak ral vialte lakah hin a biapi taktakmi cu timhtuahnak kha si. Nan theih bantukin raltuk kan timi Laimi kan dirhmun ah hin atu tluk i ral kan thawh hi kan chan ton bia um bal mi si lo. Tikah hin ral kan thawh tikah kan miphun ning in ral kan thawh dih tikah zeimaw caan ahcun khi zei kan ti lai, timhtuahnak nganpi ngei loin a can tikah kan thawh te ko lai ti bantuk, kan tuk tikah kan thawh te lai ti bantuk, an tu taktak hnga maw ti bantuk khuaruahnak khi minung tampi chungah hin a um ṭheo tawn i khakha bantuk khuaruahnak zong nih khan ral kha teinak in sunghnak lei ah kar a kan hlanpi deuh zia zong, cun ral kan tei khawhnak hnga ding caah timhtuahnak zong dawntu a si vialte zong prepare i tuah chungnak vialte zong kha khaka vialte kha dawntu pakhat bantuk a si ca hin mah zong kha mipi kan thinlung put ah thlen a haumi thil pakhat a si. Zeitindah kan i timhtuah lai ti si ahcun prepare kan ngeih hau, timhtuahnak kan ngeih hau. Hi ral hi kan tei hau. Kan Hakha khualipi hi zuah hleimi a si lai lo i hawi bantukin kan i timhtuahnak ralkap hna kan bawmh kan chanh hna si ahcun hi ral hi fawi tein kan tei khawh ko timi ngamhnak he, lungthin ṭhawnnak he, thlacamnak he hi ral hi kan tuk hau timi te zong kha hika hmun ah vun chim kan duh i cucu prepare mi chungah a tlangpin thil phunthum in chim kan duhmi cu a pakhatnak ah ralkap kanmah CDF ralkap i timhtuahnak le hawi le kom vialte kan pawngkam i ummi CDF vialte si zong, pengtlang ralkap an si zongah, CNA an si zongah hmunkhat tein timhtuahnak ngeih ṭi ding kha a pakhatnak ah ralkap thazaang zeidah kan lawh timi zawn ah khan a pakhatnak si. Khakha vialte kan dah dih tikah, kan cuanh dih tikah Hakha pi tuk ding ah hin kan Chin ralkap vialte i thawh dih an duh. Cucu kan chim lengmang cangmi si. Chinland Council ralkap zapi tein i thawh dih zong an duh. CNFA kan pale zong an zapi tein i thawh dih an duh. Kan pawngkam i um dangmi vialte hna zong kan Hakha khualipi laknak ding ca cun aa thawh ding lawng te an si ti kha tuzan zong ah hin mipi nan sinah theihter kan duhmi si. Kanmah Hakha CDF zong hmun dang ka dang ah tampi hi raltuknak le hmun dang ka dang rianṭuannak zong ah kan si khawh tawk in kan i zuam i cu chung ah cun kanmah zong nihin ni ah Hakha CDF cu a kan dawtu Hakha CDF cu hmun zakip ah a kan zuanhnawhtu nan si ve tiin a cheukhat cu tianzan hoi hna cu vai a liam ciami zarh chung hna si ahcun khekhe ci kan unau le hna nih cun hmunkhat te ah han bia hna kan i ruah hna kan i lawm ti man tuk tete hna tiangin khat le khat lawmhnak bia kan i chim hna cu ti cun atu kan ral tuknak ah hin hmunkhat te ah kan zapi Hakha CDF bawmhnak ding caah hin an i timtuah cio ko timi zong kha vun chim ka duhmi si. Cucu ralkap lei timtuahnak zong in pawngkam umtu ning in a pahnihnak ah hi kan Hakha khualipi chung i a ummi pengtlang vialte dusa tein atu ralkap training a thar kan i pe thluahmah. Cucu media zong ah kan rak chuahpi lengmang mi kha nan hmuh cang lai. P2 sit level in training kan i pe. Cun ral a tu hnga dingmi level in training kan i pe. Vuikhat ah president he bia kan i ruah i a ka chimhmi pakhat te kan ralkap pawl hi Hakha CDF a hlei in hmun dang ka dang ral an tu i nunnak zong zeimawzat an pek, an kutke zong zeimawzat an pek, an lungdong men lai ti kha president nih ka ruah ti. Meeting kan tuah hna i ruahnak ka hal hna i Hakha CDF vialte kha ṭha tein ruat u. Nanmah nih nan ngamh ṭung lo a si ahcun, nan tuk ngam lo si ahcun hi kan Hakha khualipi ca tangka thawh ding kan timi le timhtuahnak mah vialte thilri kan ngeihmi vialte hi a lak a si lai. Zeitin dah nan ruah? Ral tuk ding cu kum thum nan tu cang, experience nan theih, zeizong vialte nan hngalh cang. Zeitin dah nan ruah tiah ka hal, ruahnak ka hal hna i ralkap CDF atu lio i a ummi kan zapi tein miphun le ka dang ram hmanh a caan kan pek i kan zeizong te kan pek. Cucaah cun atu i kan Hakha khualipi caah cun kan si khawh chungin nunnak caan vialte pek ding ready kan si timi kha an ka leh tiah president zong nih vuikhat a kan chimh. I ka hei chim duhmi cu tuzan ah hin kan ralkap sining in cun ready an si. Kan mipi hna chikat cang khat zohkhenhtu ding le timtuahtu ding zongah kan ralkap vialte hna hi ready an si. Cucu tuzan ah ralkap sining in a pakhatnak vun chim ka duh. Cun a pahnihnak vun chim ka duhmi cu thilri timtuah ning in zeitluk in dah thilri kan i timtuah timi in vei ah vun chim ka duh i caan zeimawzat tete zongah kan media si zongah ka dangdang zongah kan rak langhter. Hriam ngan kan i ser lo ahcun kan tei lai lo. Hngete a simi kuan zung khat in le vei ah hin cu zei ral hmanh kan i harh lai ti Hakha khualipi cu a harh lai ti hi kan rak ruahmi si. Cu chungin hriam ngan ngalh ser khawhnak dingah US ram chung si zongah Canada si zongah kan rak in tlawng hna i bia kan rak in ruah hna. Kan tuah khawhmi kan rak in chimh hna i kan chimmi te kha tuah khawh kan rak i zuam. Cucu zeimawzat hmun dang tete zongah media kan langhter pahmi kan ṭhet pahmi zong kha nan hmuh lai. Hriam ngan so si khawh chung ser khawh kan i zuam. Minung pahnih nih cawi dingmi tiang zong in ser khawh kan i zuam i cucu dusa tein atu zong he kan vun ser thluahmah i zeimawzat ser dingah ready kan si. Cun a dangdang thil mupi ti bantuk pawl zong a hme in a ngan in ready in tu ser thluahmah an si. Kan chim duhmi cu kan mino hna he vawleicung thiamsang hna he i bawm in kan Chinram chung i hi bantuk ser i a thiammi hna i bawm in thilri vialte zong zeimawzat tlamtling in vai a ser khomi dirhmun ah kan dir i cucu zong cu kan thet pah cang. Media tete zong ah kan chuahter pah cangmi zong kha nan hmuh lai i cucu vialte cu a pahnihnak i thilri hriamnam timhtuahnak ah hin hriamngan ser kho dingmi dirhmun ah kan dir ko timi zong hi vun chim kan duh i cu chungah kan ralkap dang hna pawl zong hi an si ve ṭhiamṭhiam. Kha pakhat te tahchunhnak kan vun chim ta hmet lai. Hlan ah timit lam ah hin thlapa thlakua kan rau. Timit rak tuknak ah hin nunnak tamlak te a rak liam. Hlei pakhat kan rak hrawh khawh kha caan sau tuk kan rak rau. Asinain naite Thantlang vai ah an vun kial tak hnu i an vun tuk ṭhan khan na mitthlam a soi men u. Hakha lei in Hakha CDF la cheu nen en Thantlang lei CNA le Thantlang CDF a cheu nen rak en hna tikah zei dah cang cu ni ni khat bak ka dok timit lam khan thiat dih cu hlei zong khan ni khat an hrawh khawh dih. Cucu kan ral tuk thiamnak, kan mino hna an ralkap i experience an ngeihnak, hriamnam ṭha an hman khawhnak nih khan thil tampi a langhter. Atu bantuk i company ni zan ti ni kan ko i atun tuk cuahmah mi zong ah teinak an hmu ngai ti kha online an vun chuahmi nan hmuh lai. Sakhan an lakmi te pawl zong kha kan chim duhmi cu kan ral tuk ning, kan hriam hman ning kha tampi aa thleng cang. Cucaah cun hi hriam kan i sersiamnak zong ah hin teinak Lei ah kar kan hlang ngai ko, ready kan si ko lai timi te zong kha ka hin vun chim tak ka duhmi si. A pathumnak belte kan i harh bikmi kan chim lengmang mi cu financial si. Financial kan i harh ngai. I financial um lo si ahcun ral vai ah kha vialte hriam i sar awk tha lo. Kan ralkap vialte an pawl cawm hna an hau. Kha kha vialte kha atu i kan chim lengmang mi cu si. I kha kha atu a ra lai mi caan chungah hin cucu financial kan hmuh khawhnak kha ding caah cun kan mipi nanmah nawl si. Hi ral kan tei khawh le tei khawh lonak ding ah nanmah nawl si ti ah khin a va cang. Cucaah cun tuzan zong ah kan zohtu vialte nih nan ruah dingmi cu kan Hakha khualipi laknak ding caah kan pawngkam mi vei ah atu i hawi le kom vialte an ṭhawn khawhnak ding caah hin atu hriamngan zong zeimawzat ser khawh si cang. Kan Hakha khualipi kan tei khawhnak ding ah lam tampi kanmah lei cun financial lawng a bau cang tiah kan chimmi zawn kan i hmuhsakmi hna zawn ah hin atu zong ah vei ah kan mipi vialte timhtuahnak nan kan ngeih piaknak ding kha kan tuzan zong ah vun in nawl kan i duhmi hna si. Cucu mipi nan ṭawan a si. Ralkap nih nunnak kan pek cang i hal ding kan nei ti hna lo. Ralkap sinah va hal chap ding um ti lo. Zeihmanh pek ding an kan ngei ti lo. Nunnak an pek hlei ah, an caan an pek, an kutke an pek hlei ah pek ding an nei ti lo. Cucaah cun kan mipi vialte nih kan i timhtuah dingmi cu financial kha nangmah keimah rian a si. Cu chungah cun ṭha tein ka hin kan chairman te nih ka hin kan NA chairman zong tuzan a rak ṭhu i amah zong nih chim chap te lai i ṭha tein an kan suaipiak dih. Hakha a hlei in Hakha khua i Hakha pengkomh i khua sami mi a peng Zokhua peng Hakha khuachung i khua sami sang vialte nan khua kip ah ṭha tein ca pek khawh kan rak kan zuam hna lai. Kan i pek cangmi hna zong um. Kan sining te fiang tein kan i chimh hna lai. Kan dirhmun te fiang tein kan i chimh hna lai. Kan president zong nih aa timhtuahnak fiang tein an i chimh hna lai. Question zong nan tuah lai, biahalnak zong nan tuah lai. Hika hmun chung hin nan si kan si khawh chung in kan Hakha khualipi kan thianh lai. Kan Hakha khuapi laknak dingah ca kan i kuatmi hna vialte kha kan timhtuahnak khua le peng le tlang sinin pakhatnak si. A pahnihnak, vawleicung ram i a ummi America ram i ummi Khrihfabu nan biapi tuk. A liamcia zong ah nan kan bawmhchanhnak thawngin atu ah thil thar tampi kan ser khawh. Nanmah sin zong ah kan rak phan ṭhan lai. Kan sining te kan i hmuhsak hna lai. Kan thil ti khawhmi kan i hmuhsak hna lai. Kan Hakha pi laknak dingah kan i timhtuahmi zong kan i hmuhsak hna lai i ngaihchiah chawva pek ve ding le hi kan Hakha khualipi ralhrang tei ve ding cu nanmah ṭawan a si ve ko lai timi zong kha hika hmun zong ah vun chim chap kan duh. A zeidang tete in lucky draw kan tuahnak zong um kho men, a zeidang tete kan i timhtuahnak zong um kho men. Cucu vialte zong ah hin kan nan si khawh chung in nan kan zuan hnawh lai timi te zong kha hi financial kan hmuh khawhnak zong hin ṭha tein palen kan suai dih, timhtuahnak ṭha tein kan ngei dih i cutining te cun kan Hakha khualipi laknak dingah a sin pakhatnak ralkap ready an si, a sin pahnihnak thilri hriamnam ngan sal dingah ready kan si, thiamnak kan nei, a sin pathumnak cucu vialte a tlamtlin khawhnak ding caah cun financial a bau, nangmah le keimah rian a si. Cu chung vialte cu atu hi Hakha khualipi laknak dingah cuticun kan i timtuah timi zong kha hika hmun te hin kan i timtuah ning phunthum te kha kan vun chim tak kan duhmi si. Tampi ka lawm. Se Salai Za Thang na cungah tampi kan i lawm. Mipi zong nih tunai rak chimmi kha nan rak theih tikah chimmi vialte nan vun theih dih tikah khan zei bantuk dah kan herh, zei bantuk in dah cawlcangh kan hauh, mipi nih zeitluk in dah kan ralkap kan dirkamh hna a herh tiah timi kha atunai ah tlamtling taktak in a vun chim i mah chungah a vun chimmi chungah cun a donghnak i a chimmi kha mipi lei in atu makai a ummi mah nih kan thazaang kan chuah khawh bikmi cu a si financial lei in khan. Mah ca khan tuzan caan i makai hika hmun ah a kan zohmi vialte tangka fang hra te si zong ah fang 20 30 te si zong ah nan kut rak kan samh piak rih ko u tiah te kha vun nalh chap ṭhan ka duh. Mah di in cun atinai a vun chim ah khan zeitluk in dah kan mino hna nih hriamnam tiang hriamnam a nganmi ser khawh ding tiang in fimnak an ngei ko nain kha kha fimnak an ngeih ko bu ah hriamnam an ser khawh ko bu ah ser awk hmanh an ngei lo tiah ti ko si te. Khakha ser awk an ngeih khawhnak ca ding ah khan cun hika in mipi nan thazaang, mipi kan thazaang kha kan herh. Mah caah cun mipi nih nan kut nan kan samh piak lo ahcun hi hi donthlennak ral kan dohnak ah hin minung pakhat pahnih hika screen cung i a ummi lawng nih kan tuah khawhmi thil a si lo caah mipi nih nan thazaang nan kan chuah hnawh a hau tiah timi kha vun nolh chap ṭhan ka duh. I atu ah ka hin kan NA president lei ah ka vun kal ta lai e. Annih kha annih question vun hal ding hi cu a ngan bak. E, atu kha amah ka vun hal hlan ah khan tunai te kha annih a rak luh kha a lei deuh man tlawmpal te nin zei ruang ah dah a lei tiah timi kha minute 2 in a chim tak le Mah dih cun mah a lehmi a ruang a chim dih in khan question ka rak hal ṭhan lai. Siseh, ka lehnak a ruang he ruang ṭha tuk si timi kha van chim tu Christina, Christine te. Ka lehnak a ruang he thaizing he Chin National Day kan khuan tuah hnik. Mah cun kan nu he CDF pawl ca fan ka kawl lai te. Coffee lakphak ka so lai te coffee lakphak zei kan ti lai sonak bel khi mah khi Khrihfabu ta kan rih sual le Khrihfabu kha program dang nei um te lo emergency ka va caw ta. Mah ruang te cun si timi te kha vun chim ka duh ka lehnak ruang te kha ka lawm. Te kan i lawm tuk. Atu vun chimmi kha mipi nih nan vun theih dih le zeitluk in dah an innchungkhar khar ning in dothlennak ca rian an rak ṭuan ma cun an nu cung zongah keimah pumpak zong in kaa lawm i mipi dirhmun zong in an nu cungah ka hin lunglawmhnak kan vun langhter. Innchungkhar khar in a si zongah zei bantukin a si zongah thaizing Chin National Day an vun tuahnak ding caah ram pumpi kan rampi aa thlennak ding caah an chungkhar khar bak in rian an ṭuan tiah timi kha mah ruangah khan tuzan a rak lehnak a ruang bik kha cu a si tiah timi kha excuse ṭha tuk bak a ngei. E kan zapi hika hmun ah a zohmi vialte a thumi vialte nih an an chungkhar khar cungah lunglawmhnak langhternak ah kan pei vun bengh piak hna sih. NA president ka rak hal hnga mi hi cu an ni hi cu question hi a ngan bak e a phi zong hi a ngan la tiah ti cu ka ruah. Hakha hi la kho usilo mipi zeitin nan cawm hna lai tiah timi si. Mipi zeitindah nan cawm hna lai? Hakha hi la kho usilaw tiah ti si. President nih a vun leh ah khan cun a hmual zong kha a ngan khun le tiah ka ruah. Mipi kan hna rak tung cio hna usih. Siseh Christine ka lawm. A hmasa te na halmi kan leh hlan ah kan lawmhnak te tawi te vun chim ka duh i tu bantuk rungtla thawng mipi a kan zohmi hna kan mipi cungah kan lawmhnak vun chim lo kum kho lo. Kan lai fatin te cu ka chim i hmai zong ka chim peng rih lai nan chim cio ding si tiah ka ruah i atu bantuk live kan rak thlah tikah hin hika hin Pu Tluang siseh Christine siseh an i dawh tuk ruang an i style tuk ruangah kan rak lakmi si loin kan ralkap hna ca ralteinak ca a tlang rak aumi si kanmah cio zong mah kha kan mipi hna nih khan zeikatiah dawtnak he live an rak zoh tawnmi cu kan i lawm timi te kha vun chim lo kum kho lo. Mah pin ah cun nihin hi kan thawk kan ni ni tiang kan kal khawh cuahmah mi hi Christine zong na vun chim bantukin mipi hna nih na kan ṭanpi nak hi nikhat nu nikhat thlakhat nu thlakhat kum khat nu kum khat a karh mah ca cun si timi ti kha chim ka duh i kan i lawm tuk timi ti kha vun chim ka duh cun kan host hna nan cung zong khan ka lawm timi ti kha lawmnak chim lo kum kho lo ti pakhatnak ah pahnihnak ah kei hi biachim ka ka biachim hi aa dawh lo ngai ka thinlung cu ṭha ko Christine te ka thinlung put ca ṭha na tin ka bia vun chuak mi khi zeitin dah um tawn rua mi hi ca ca complain ka tong pah i a pakhatnak ah um Hakha khi lau silo mipi khi zeitin kan cawm hna lai ti na bia halnak kha si kan nih mipi cawmtu kan si lo cu te kan nih mipi a cawmtu ding Hakha mipi a zohkhenhtu khi kan rian si lo timi te kha hmasa chim ka duh kan nih cu uknak ṭhalo uktu hna te kan duh lomi mipi nih kan duh lomi Kawlram pumpi nih kan dohmi hna CDF Hakha kan ralkap hna nih ral tei khawhnak caah supporter kan si timi te kha vun chim ka duh. Mah belte cu ral kan tuk rual rual in mipi hna an him khawh deuhnak ding cun atu nai na hal na ka hal bantuk khan kan mipi hna hi raltu si law thil hi kan i thil hi kan i timh hlan ah tampi cu khuaruat bu tein kan tuah ve timi tu kha vun chim ka duh i Laimi cu a ke in a kalmi te atu kan chan hi aa thlen hi a rang tuk is ko cu kan nih pawl kan tlan bal le cun Hakha hi kan khi khuata lei kan ra i ni hnih hna ni khan hna riak in kan ra ko i Hakha pi khe lau selaw i cawmnak hi cu a har lo tiah ka ruah pakhatnak ah mu a har lo cun kan mipi hna zong an lau lai tiah ka ruat lo a ruang cu kanmah hlan ah tu Hakha kan tuk hlan ah hin vawlei cung pumpi ral a thomi tam tuk cang kan hmai hin cun Laitlang level hrimhrim in ral atu cangmi ral a thawnak khua tam tuk cang khua a rawkmi tam tuk cang i zei kan ti lai minung nih hin kan ton bal lomi vun ton hin kan lau cu minung hi asinain kan ton lamang mi cun mirang holh used to an ti kan mipi hna thinlung ah khin Hakha puah ka kha an lau cu kan pi le hna e ka lungtur in ka thi lai ka fa ti he ti an lau kan nu la tu cu meithal aw bom aw kan theih lo cu kan um har bantuk sia ti khi cang a le talam khi cang mah ca cu ka vun chim duhmi cu Hakha ka lau selaw kan mipi pawl he an lau tuk le lo cun si kho chungin zei kan ti lai kan nih ramri ah India ramri ah lam lai te kan um te mah tikah cun India ram kan unau hna zong kan zoh sawh hrimhrim lai lo timi ti kha vun chim ka duh. Cun a hleice in tukum ah thawngṭha simi cu Saiha le Hakha karlak lampi hi highway hi khika le India ram in te two way lane bak hi a rak phan cang ramri tiang hi. Mah tikah cun pakhat kan si sual ahcun Hakha mipi kan ei awk kan din awk khi fawi tuk na ra le. Hi kan hnu zarh hrawng ah mah atu i kan lampi tunai ka vun chimmi highway lampi kha AA pawl nih zinan datsi zalnak an hman i nikhat te hin motor hlei nga hrawng truck hlei nga hrawng a ratmi video clip ah khin ka kuat. Te hi ka chim duhmi cu Hakha khuapi ah khin truck pahra hlei nga hrawng i supply khi fawi te aa pe kho zong kan si timi kha na ka hal caah khan tuzan ah mun chim ka duh i Hakha he la kho selaw mipi ca kan har lam timi khi keimah ka ruahnak ahcun a har hrimhrim lai lo fawi tein kan i cawm ko lai i atu zong khi tampi timhtuahnak nei cang lai tiah ka ruah. Ni kum kum hmasa ten bangkai caw law kan ti Hakha khi mipi khi an i cawh dih cang lai tiah ka ruah. I tahchunhnak ah ral kan van thawh taktak ahcun mipi hna hi anmah te himnak ding caah zeimaw zat zarh khat zarh hnih ei awk din awk khi facang an i cheh dih lai tiah ka ruah. Cun motor a um lo hmanh ah ke tein ramri tiang kal kho lawng te kan si ko timi zong vun chim ka duh i Hakha he kan lak i kan te cun mipi i zohkhenhnak hin cun lungretheih awk thil ah hin keimah pumpak nih ka ruat lo timi te kha in let ning lo te ka lawm. Si, NA President nih hika na hmuh ning, na ruah ning, mipi zeitindah kan i cawm lai tiah timi biahalnak ka vun tuahmi ah nang nih na ruah ning, na hmuh ning na vun tlamtling taktak na vun ka leh. E, ka lawm na cungah. I tunai na vun chim ah khan mipi kan i cawmnak ding ah hin cun thinphan tuk awk a um lo tiah kan vun ti i zeitindah an i cawm le tiah ti kha kei nih khan ka vun in hal i mah kha kha khan zeitindah a ruang cu Lai lei ah tu lio ah cun ram thumnak kutto kan tampi an tampi. Mah i cawmnak te ko okay okay cawmnak timi khan vun chim duhmi si te ko. Si si si. Caan tawi te si caan sau deuh caah. Siseh siseh tawi te ka vun leh ta le mah ti kha. Okay. I cawmnak ding hi har lo ngai ti tiah ka ruah. A pakhatnak ah a simple bik mi te kan leh lai. A US ram ah Sushi business a tuahmi kan tam tuk. Theithiam ma? Kan tam tuk tikah khan Hakha hrawnghrang i avocado man khi hmailei supply kho ve kan si. India phaw den tu khi te fawi te kan i cawm ko pakhatnak. A pahnihnak ah nan theih ko lai Laimi cu rutuai kan duh tuk. US Australia phan mi rutuai kan ei tuk rutuai man kha fak tuk kan ngia tawn i kutdong tia te pahnih pathum kan fang thum fang li si. Laitlang i rutuai vialte khi kan lak le import kan tuah kho tuk fawi tein export kan tuah kho tuk. Export import tiah te kan tuah kho tuk mah men khin Laimi kika hrawnghrang khi a fawi tuk kan i cawm lai tiah ka ruah a tam tuk lam khi te cun kanmah ti kan i uk tikah khan cun kanmah ti kan i tawlrel lai caah khan atu bantukin tahchunhnak hlan lio cun Hakha khin atu motor hna khi Japan motor USA ti bantuk US hna khi kan a lut kho lo cu kanmah ti kan i uk ahcun atu motor ramdang i motor hei ti bantuk seh thilri ti bantuk zong kha kanmah nawl sala import export kan tuah kho tuk lam khi tampi um lai cun rianṭuan ding te atu bantuk made in China ti lamang mi Taluk in ṭhitmi thilri te hna khi Laimi Lainu kan nu le nan ṭhit khawh dih mi si kan far le nih khuate kip ne thil an ṭhi lai a fawi tuk kan i cawm lai mi hi cu kanmah chim hau lo business tu i phaisa nei deuh pawl nih khin minung pakul 30 hrawng nih business in tuah cun fawi tuk lai tlang cu kan khim ko lai timi ti kha i cawmnak ding kha cun ka phang lo law law timi ti kha kan leh lai ka lawm. Si, mipi nih tunai ka hin kan NA president nih a vun chim bantukin kan rampi dothlennak kan tei kan ram kan lak si ahcun US le Laitlang zong hi business lei zong in kan zoh a si zong ah khan pakhat le pakhat kan i pehtlai lai i business hi a ṭhawng ngai cang ko tiah timi kha a vun langhter chih duhmi a si. Tunai chim bantukin US ram ah sushi ṭuanmi kan tampi. Mah tiin cun Laimi cu lo thlawh rianṭuan hi a tlaihchan ngaimi kan si fawn i pawcawmnak tu ah khan cun zei bantuk i kan ram kan lak khawh paohpaoh ah khan cun pawcawmnak tu ah khan cun thinphang awk a um hrimhrim lo tiah ti kha ka hin kan NA president nih tlamtling taktak in a vun chim. Mah tiin cun atu kha biahalnak lei ah ka lei hin Salai Za Thang sin ah ka kir lai i atu nai NA president bia ka vun halmi kha zeitindah na ruah mah ka question kha mah tiin cun nangmah nih answer na vun ka pek ve ding ah mipi sin ah zeitindah na ruahnak na vun kan chimh ding ah ka hin kan vun sawm. Siseh, tlawmte lawng si lai maw a vun chimmi cang khan a vun chimmi chungah khan tampi kaa hrawm lai. India ram in ṭha tein vai ah thil kan i chan kho timi ah khan vai ah khi a si kho mi lawng te si atu zong khi a si ko. I mah te kha tlawmte ka vun bet ahcun nai kha ka va tlawng i Hriangkhan Bungtlang hrawnghrang Thau hrawnghrang ahcun India tangka zong kan hmang kho. I India tangka zong in khin thil kan caw kho Kawlram tangka zong in thil kan caw kho khakha vai ah thil umtu dan i ka chim duhmi cu zeidah si kan ti si ahcun atu ah Min Aung Hlaing sinah lak ding khi zeidah um tiah ruat u law Kawl ralhrang sinah lak ding pakhat hmanh ka hmu lo tangka an sermi pakhat lawng khi si i a zeihmanh lak ding um lo kan Hakha khualipi si zong ah vai ah ka dang dang vialte zoh u law kanmah lo chuak tein kanmah thing vai ah ram chuak tein khin kan mipi vialte he a tam deuh cu an i cawm ko i chiti le mehhang hei chiti le atu a thlum al hei ti khi atu chim bantukin khika lei hmun ah tampi lak awk a ṭhami si i tangka ta zeitin nan tuah lai ti kha an kan hal lengmang mi si caan karlak cu a herh sela India tangka zong kan hmang ko lai kan ca thil har si lo India tangka kha Mizoram sung atu zong an hman ko eh, sorry Thantlang peng zei mazat ah cun atu zong an hman ko ka kha kan hman chin thluahmah ko lai caan karlak cu cun Mizoram hen unau kan si tikah khan kha man tuk kong ah atu zong ah daw tein umṭi pengmi kan si caah khan i Min Aung Hlaing sin ah hin ka ruahmi cu zeitindah ka ral hi kan tei lai Hakha khualipi kan i zohkhenh lai minung mah vialte timi zawn ah hin ka ruahmi cu vai ah Min Aung Hlaing sin ah zeidah lak na duh timi zawn kha si makha hal dingmi cu si cu a si caah khan ka hin vai ah vai ah ka le lei in thil duh tawk in Kale mipi nih an ṭuanmi vialte facang le zeidang vialte a rak lut kho. Cun kan kolei lam in ṭha tein kan phoh lai i khika hmun lei in mipi nih an ṭuanmi vialte thil zeidang vialte rak lut kho dih. Mizoram le zeizong vialte rak lut kho dih. Cu a si caah khan kan Hakha khualipi lak ding kan mipi zeihmanh thinphan ding a um hrimhrim lo. Caan karlak cu ka hin zei man tuk tangka zong kan hmang kho kan i zohkhenh ko ko timi te zong kha hika hmun ah vun chim nolh chap ka duhmi cu si. Na biahalnak te kha ṭha tuk. Vai ah kan i lawm vai ah mah te kha vun bet chap ka duhmi cu si tampi ka lawm. Se ka hin Salai Za Thang zong nih tlamtling taktak in a vun ka leh mah a vun ka lehmi cungah khan zeidah comment tuah ka duh ti si si ahcun atu ah Mizoram lai i India tangka kha Thantlang lei te kanmah Laitlang Hakha lei deuh zong ah khan an vun hman pah cang tiah a ti i money currency kan ti le cu ti mah currency kan hman he mah he a caan sau deuh ah hin cun keimah ka hmuh ning ah cun comment vun pek chap ka duh ka ti kha mu tanai ka vun chim ah khan mah khan US dollar zong hi Laitlang ah kan hman khawh caan a phan te ko lai te tim hi ka ruah a ruang cu ka hin kan tlung i ka khin tang ka thlen in kan va hman ṭhiam ṭhiam i caan rau lo ah dollar zong hi Kawlram chungah duh tawk in kai kan hman bantuk hin kan hman khawh ko te ko lai tiah timi kha comment bantuk in vun chim chih ka duh nan bialehnak a ṭha e tlamtling taktak in nan ka leh E, atu he biahalnak pahnihnak tuan deuh kha pakhatnak si e pakhat veve pakhat question pakhat kha cu nan i hrawm. E, a pakhat ka vun in hal lai e uh, ka hin Salai Za Thang ṭhiamṭhiam ka vun in hal lai. E, ka tha ba pa ka ti hna hal ne te cun vun kan chim pa te lo cun a dang sin kan vun i ṭhial pa chom te lai e. Hakha khualipi ralhrang rianṭuantu khi Hakha ah inntung a ngeimi maw an tam deuh, innhlang dah an tam deuh? Oh, siseh, tuzan uh, na vun halmi hi question ṭha lawng te si. Kan i thawk ka te khan vun chim ta ka duh. I Hakha khualipi hi nan theih bantukin Chinram chungah uh, kan society a ṭhawn ngainak cun kan mino hna zong an ṭhawn ngainak mah di cun kan i cawnpiaknak kan i chimhhrinnak zong a ṭhat ngainak hmunhma khualipi pakhat si. Chinram chung vialte zong ah khan CDM a rak tuahmi myone vialte lakah a rak tam bikmi myone an si. Sandah piahnak thazaang in kan zoh zong ah khan myone level in kan zoh si ahcun a rak ṭhawng bikmi myone pakhat an si. Mah khakha zeidah a sullam si kan ti si ahcun Chinram chungah Hakha cu khualipi a si caah cozah i a function vialte khi maka hmun ah khin a um dih. Mah khakha a function mi pi kha zeitindah hika hmun in kan chah a si ahcun kan Chinram chungpi vialte a cat dih timi kha mino khuaruahnak si. Cucu mipi tampi zong nih an rak i timtuah. I cucu dih hnu cun biatak tein mah khakha an vun rial dih tikah cozah pi kha tamlak te a function a ṭhan ah vialte kha tamlak a cat. Makha ṭhan ah tamlak a catmi chung vialte kha a si khawh chungin ralhrang nih cun makha ṭhan ah vialte kha peh khawh ṭhan aa zuam. CDM a tuahmi la tam bik an si. Makha vialte kha mino nih an i tinh, khua nu khua pa vial zong te zong nih an i tinh. Pasta te hna nih dawkaw san an rak piahpi hna cu. He tiah pasta san dah piahmi zong an hmanthlak tete an video tete tiang hin kan i chiah dih. Makha kha vialte khan thil a rak ṭuanmi kha ralhrang pakhat nih a si khawh chung tein aa zuam i kan mino hna leng an vun chuah deuh tikah ka dangdang i hmun caan deuh an vun pek tikah cun maka zawn kha function ter ṭhan aa vun timh tikah atu ahcun Hakha khuachung nih an zamtak dihmi rian vialte Hakha mipi inn lo ngei pawl nih an zamtak dihmi rian vialte kha hmun dang ka dang in an ra inn an hlang i tamlak ten um. Atu a ṭuanmi zakhat ah 95% cu inn hlang i ummi khuasa deuh lawng te an si. A rak ṭhialmi lawng te an si. An umnak zong fiang tein kan theih hna, mi zei an si zong kan theih hna, khuazei an um zong kan theih hna. Wanci ingyai a ummi tam bik khi ma cucun si. Ka dang ra thommi lawng te an si. Wanci ingyai a ummi. An si kho ti lo kan ti kan hnu le kan mino wanci ingyai an nam hna i atu khi khuazakip an ṭhial ṭhan hna. Cucaah cun Hakha khuapi chung i ummi vialte an rian an an kaltakmi vialte kha atu khi an rak rolh hna. Nizan ti ni zongah bia kan vun theih pah thluahmah mi thil a um. Cucu zong cu atu hi Hakha khuapi chung i rianṭuan hi rianṭuan ding cozah rianṭuan dingah a thli thupi a rak phanmi mino tete an um. I mah pawl kha Hakha holh zong an thiam lo, Thantlang holh zong an thiam huaha lo ti man tuk tete an tam ngai. Cun naite kha uikhat vai ah kan kolam hrawng i vai kai pakhat ah kha va um i vai ah Hakha holh thiam huaha lomi tam lak ten rai mi zeitin dah nan tuah hna kan ti kan zumh bak lomi cu kan tialter ko hna an ti mah zong cu pakhat cu an kherh. Kawl pa si a nu le pa min zong thei huaha lo hmatpung tin zong aa put lo thokhan sa khi aa put i Hakha ah ka tlawng ta lai tiah a vai nih an khua bawi nih cazai dung rak cuk biak mi te khi a rak put an hal i zei ti awk zong thai la telephone an chu an check an check i a hi cu kan i zum lo an ti i maka lan tam tin cun bat a thaizing a ra ding men hngah piak i maka cun kherh than ti man tuk pawl hmanh khi tam ngai an um cucaah cun kan khualipi chung i kan Hakha khualipi i khua a sami hna a liam cia vai ah upat awk tlak ngai kan mino hna kan mipi vialte nih thideng mang in hi ralkap uknak kan khualipi a function khawh lonak dingah Chin rampi a function khawh lonak dingah rian an ṭuanmi vialte kha atu hi rual thluahmah cu a um i cucu vialte cu tuzan ah biacah ka duhmi a rak ngaitu vialte zong nih vun theih dingah ka duhmi cu ni nikhat cu kan lak te tikah cun khuazei dah ni ṭhial te lai mah hna kha an i ṭhial lo ahcun an i ṭhial lo ning tein kanmah le kan upade ning tein kan Hakha CDF nih kan ngeihmi upade ning te a zizu si ko lai. Cu si caah khan cucu vialte cu atu zong kan i tinh ko ṭha tein an min cazin zong lak an si, an inn lan lo zong lak an si, khuazei dah an si timi zong fiang tein kan theih dih hna. A dang deuh vun chim awk cu anmah le anmah lila nih min cazin ṭha tein an kan pek dih. A cung a ṭuanmi lila nih anmah ralhrang chung lila sinin min cazin ṭha tein ngeih dihmi le lak dihmi an si ko. Cucaah cun zakhat ah 95 hi cu vai ah hmun dang ka dang i aa rak ṭhial tharmi lawng te an si timi te kha vun in leh tak ka duhmi cu se president hna nih theih deuhmi si cun vun let ve te sala. Si ka lawm na bialehnak a ṭha tlamtling taktak in a kan leh kan Hakha khuapi chungah mah inn tung mah inn le lo hmenh si loin khuadang le ka dang in an rak kan rat hnawh i inn hlangmi an tam deuh kha cu kanmah Hakha a simi nih zeitindah hi donthlennak ah hin ral he kan tei lai donthlennak he kan tei lai kan ram he kan lak lai i kanmah Hakha Laimi Laifa a simi nih zeitindah inn tung kan derh le tiah ti kha cu hika i tunai ah Salai Za Thang nih rak chimmi ah khan mipi nih tam ngai nan rak i fiang ko le te ka ruah. E atunai question kha ka hin president kan president nih khan vun ka let ve law ka vun duh ngai ko nangmah sinin aw an kha vun ngaih ve kan duh e tunai ka question kha ka vun nolh chap lai ma. Uh, ka vun thei pa mi cun inn tung nei mi man tam inn hla ma ti kha se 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 ma kha se. Ta kei cu ma kha vun le awk kha ka ka vun let kho lai lo. A ruang cu data bak kin kan nei a fiang mi ti khi kan nei ko e ma kha data ha kha data khi kan nei bak kan nei di mi si ma kha next ar khal than te la ti che ti vun chim ngal tha la ti ka ruah. Te i um zei kan tel lai. Van le i a dik lo sualmi van le kha cu van that te lo ca khan te ka thei thiam lo tiah. Okay, okay, siseh, siseh ka lawm. Ah, atu cu kei mine biahalnak ka vun tuah hna than hlan ah khan ah ka hin Lalpipa siseh, Putluang siseh, ah atu tu tu kha Lalpipa kha caan ka vun in pek hmasa le tunai in chimmi pawl chungah comment na pek duhmi hna silo sisi ahcun nangmah nih ka hal ciami hna chungah hal chap na duhmi na mi hna a um el maw? Mah te pawl kha vun hal chap hna law mah din cun Lalpipa dih khan putluang nangmah nih caan kha vun pe te law. Siseh Christine, caan na vun ka pek i kan kan pu le lawng te an ṭhu i an chimmi pin kha cu vun nolh piak zong ka thei lem lo cun vai an chimmi vialte kaa hrawm dih ko i ti. I like le share belte kha vun kan tuah u. Cun Hakha kan lak lai ti hi vei ah kan lak hrimhrim lai ti kha a fian caah khan hi Hakha lak dingmi chung i kan i tel sual lo ding kha poi ngai. E, atu zong ah inn Pu Thawng nih vun chim kha Hakha i a taktak cu Hakha khuachung khuasa mi khi a tlangpi in inn thlang an tam deuh ti kha si tete khua dangdang in rami an tam deuh ti kha si. Kan chungle lila hna zong inn tung a derhmi an si maw kaa dangdang in a rak ṭhu dirhmun ah an si ah khan Hakha laknak chung i min cazin kan i tel ve sual lo ding kha thinphan um caah khan caan um lio te ah ngaihchiah chawva le thlacamnak he biatak tein ṭan vun la tuah hna sih timi te kha vun chim ka duh i Hakha kan lak lai i ti bantuk pawl vun si tiah khan question tete kha tlawmpal te vai ah Vun telh chih ding te zong i ka vun ruahmi cu khoika dah Hakha khuapi khi an zaam an zaam dih lai. Hakha khua ummi minung thong 50 hrawnghrang man si. A ṭih cu data ka vun thei lo khi khua dah an tlik lai. Hakha kan kah tak ahcun ti bantuk hna kha biahal awk ṭha a si ahcun vun hal te hna law e kha bantuk te zong kha vun i hal te hna si la ti. E cun ka hin Pu Siang seh Pu Thawng seh ka hin an rianṭuanmi he a din tuai lo. Mipi hmai in phozar awk he vun phozar ding ah hin vei a paam ka ti. A chan cu credit vialte kha direct an hmu dih lai, anmah pumpak thluachuah co ding he um sual lo ti ka phan caah khan ka chim lem lo i an hin ni tiang kan president hna cu ralṭha ngai an Pu Siang hna cu ti ni tiang caan a kan zein ti lai ngaihchiah chawva he lungthin ruahnak he thazaang he a ṭan dih mi a men ti lo. Keimah hoi hna cu pumpak in singloka phuahnak ha sau tuk cang lai ti tluk hin ka ruat ka ti duhnak cu caan tampi hruaitu ṭuan hi a fawi lo. Asinain ram le miphun Hakha dawt ruangah nihin ni tiang a kar an a kar hlannak kha si cah khan e cun Pu Thawng Lawn nan chimmi pawl kha ṭha dih, kan i lawm tuk. E like le share bitu kha vun tuah u law mipi tampi nih kan thei hna seh. Tu hi biaruah ding tampi um rih. Atu hi Hakha lak ding si caah zeitindah financial lei timi kha kei biahaltu phun ah ka vun i ruah lo caah khan biahal ding kha tampi ko nan hal lo sual hna cun keimah tu zong nih khan ti ka vun hal chap te hna lai i cu vial tu cu si ko selaw vun ngaih ding hi share le like kha vun tuah thluahmah u law biahal ding hi tam tuk i bia ṭha ṭha lawng te si fawn. Pu Thawng um ka hen Henry zong um cun kan president zong um i Pu Kep zong um nizan tini te ba lai tlang rak kir mi te biahal ding hi tam tuk i an vun nganh mi te um cun an hnu deuh ka vun tanh te lai biapi mi lawng te ra cang lai i 2025 chung i kan laknak ding kong i financial zeitindah kan ṭhut dir lai i zeitindah interest group hei ti bantuk pawl te zong kha tampi vun chim ding an neih caah khan ma cu vial cu seh vun sau deuh sual lai. Putluang nang mas ka vun pek i Ka lawm. Lei lo khan nang mas tu kan pek ve. Kei cu caan ka ṭhut pawn tuzan tuzing ka ti peng ko la. Laitlang lei zong kan philh hna lo. Laitlang ka tlun zongah tuzan tuzing ka ti thluang thluang ko ziat lei kan philh hna lo. Cacun tuzan tuzing ah bantukin caan ṭha kan hmuhmi Pathian thawng in si. Nangmah le keimah nih duh tuk hmanh usila kan tuah khawh lo caan um lai, kan si kho lai lo. Tu zongah zeiruang ah ka van chim ka ti si cun Hakha laknak ding caah hika hmun ah kan rak ṭhut khawhmi le aunak, chim khawhnak, mipi sinah theihter khawhnak zeidah kan tuah lai timi fianter khawhnak caanṭha a kan petu Pathian si bantukin nangmah mipi le keimah zong nih khan atu bantuk caan te pek caan te kan ngeihmi he kan caan ṭha bik bak a si. Cucaah cun tuzan zong ah update ding van chuah thluahmah hna usih atu ah van hal hna lai i zeitindah thil tuah ding timi kha 2025 hi zeidah kan kawl si timi zong khan van i ruah hna lai i ram chung lei kong kha cu Christian nih a za ceu cu zeimaw cu van hal cang ca khan te hika lei ah NA lei in rianṭuan ning kan i timh ning le zeidah dothlennak kong ha si timi kong ha pehtlai khan kha a biahmai thi cu tam lak an van chim cang ca ma bia khan van si seh law eh tuzan kan pu le kan hika hruaitu vialte nan van ṭhut ca hin ka uar ngai. Eh nan kan hleng bak lai lo ti belte he kan vai ka biahmai thi ah tunai Pu Siang nih ka palh sual lai a timi kha kei cu ka uar. Na theih sisai lo cun chim bak hlah. Na theih sisai lo na chimmi nak cun na theih tikah fiang te mipi na kan chimmi nih khan hmai a kan kalpi deuh ti zong kha a van nawl kan duh hmasa na siseh law kan Pu Siang kha kan president ka van thawk lai ah Pu Henry a ka vong dong te lai. NA nih atu Hakha lak kong kha tunai khan kan van i ruah pah bia kan van nan van chim cang ko ca khan hihi Hakha lak timi hi a chim lawng hin chim si lo ca plan um hrimhrim lai zeitindah zeitindah nan tuah nan i timh ning ramleng in zei bantuk program in dah ramleng lei he cawlcangpi nan kan timh cun Hakha laknak ding ah hin budget suaimi nan ngeihmi hna mipi sinah chim awk a ṭhat ahcun budget mah zat kan suai i mipi nih mah bantuk mah bantuk in pek ding mah bantuk a khuan mah bantuk in pek ding hei ti bantuk rianṭuannak kong he pehtlai khan update awk tu caan update hnu hin cun kanmah lila zong nih kan update cang lai ca khan tu caan ah hi ramleng le rian kan ṭuan ding ning ramchung le Hakha laknak ṭuan ding ning kong he pehtlai in nangmah president ane in update hon kan tuah hmasa bik ding in upatnak he Pu Siang ka vun in sawm. Siseh Pu Tluang caan na vun pek ṭhan i kaa lawm. Tutan kan dothlennak kong he pehtlai in na biahalmi ka vun lu hlan ah khan tlawmpal te biahmaiṭhi vun dan ka duhmi cu atu i rianṭuantu hna hi tahchunhnak ah asilole kan ralkap hna khi a ṭhawng ṭhami a rummi kan khua kan ram nih khin neihchia nei silo hi bantuk tlangau hi a haumi silo timi kha mipi hna nih tuzaan ah vun thei ṭhan ti hi ka vun duh ngai khi. Ral i tuk ahcun thli te ral tuk cu kan duh ciomi si. Thil ṭha zong si ti kan theih ko bu ah tuah thiam lo caah hin hi bantukin a si khawh lo caah pumpak in atu i rak ṭhumi vialte kanmah pawl zong hi nanmah bantuk cio paycheck to paycheck te thlakhat chung rian kan ṭuan mah ti kha bill kan i pe ah com fangfang kan si cio cun kan ralkap pawl abang cu kum thum kum li ramlak kan kal cang i zeihmanh income kan neih lo caah khan mipi hna kan i bo hna bochan in tu bantukin tlang ka au tawnmi si timi te kha tuzan hin vun nolh ṭhan ka duh. A ruang cu cheukhat nih hin zei bia nan chim ma online in chim tuk e timi zong kan um ca khan online chim lo a ngah lo dirhmun kan phak ca khin kan rak chim tawnmi si timi te kha fianternak vun tuah ka duh. Pakhatnak te cun putlawn na vun halmi question ah khan se tutan ah hin Tukum cu hleice in Hakha peng vialte, Hakha peng vialte, khua vialte, Hakha sang i Hakha khuapi khuasami vialte kha zaangfahnak tein tukum hi cu CDF Hakha hin thazaang tampi kan chuahpiak ko timi te kha vun chim ka duh. Ka dangdang lei zong ah nan share mi um ko bu ah nan tuan pa ko bu ah Hakha hi usa rak kan pe ko priority rak kan chia ko timi te kha hmasa nawl kan duh hna. Ral hi a fawi lomi si. Bible ca zong nih a ti minung sinak hrimhrim in plan nei lomi minung cu an rawk an ral ti kha si. CDF Hakha i tunai zong ka vun chim cang kha kum li chung ral kan tuk cang tikah khan experience kan ralbawi hna tam tuk an nei cang. Kawlram chung cu ral tu pawl men kan si lai ti tiang an chim ngam ve mi sa online te ral a fa deuh he ngan deuh he major he minor tampi an tu cang khuachung ral an tu i ral tuk le experience tampi kan nei cun atu bantukin kan hmai le thil cangmi i zohchun awk tam tuk cang mah ca khan a zei e cu kha e nan thei lo e nan thiam lo e tuah hlah lo ti bantuk comment khi cu rak pe duh hlah u. Nanmah nih na kan thlauh len zong ah khan nan thlauh khawh ding minung khan si lo kan ralkap pawl kha ti kha chim ka duh. Anmah nih a za tu a za ti tuk ding kha si ko. A ruang cu blind in tuahmi si lo experience tampi in nei ve ko timi ti kha tuzan a fiang te vun chim ka duh. I tutan ah hin putluan ah khan mi kha chim ko ning mu. A kan ngami phaisa tholong tin si. 1.7 million project kan nei timi te kha vun chim ka duh. Mah kha kan tlangtar si ko seh har cun kan aupi ko. Ting hlei sarih te US ting hlei sarih te hi te hi chuah khan cun timhtuahnak ṭha te kan nei kho te lai timi te kha vun chim ka duh. US ting hlei sarih chuahnak ding ah zeizat cio te kan thawh hnga timi kha cun nanmah te tuak ko u. Cun i kum khat tlawm bik ah Hakha peng Hakha khuasa nih cun thong khat cio tho tuah usih kan ti. A tho mi an tam. Thong khat chim lo thong nga pe mi an um, thong 20 pe mi zong an umnak an um na lak ah khan zanga te pe kho lo zong kan um ti bantuk kha si. Tukum ca zei zei si zong khan Hakha ka khua a si ko ti aa chimmi nih khan cun Hakha peng ah ka um ko, ka chuak ko, Hakha ka chungah ka chuak ko timi vialte nih khan cu thong khat hi cu minimum chuah ding in kan timhpiak ko timi te kha putlawng te vun tel chih ning law thong khat timi cu nan theih dihmi khi si. Hika he nuva rian ṭuanmi ca lamang cu zanga va an cian kum khat a ti a tam lo ngai tiah keimah nih cun ka ruah ko. Pathian thong rian full time a ṭuanmi ca cun nan hnek khawh lomi thong hra ti bantuk kan kan i khinh hna lo, thong khat te lawng si ko timi te lawng kha vun chim ka duh i dothlennak uknak kum 70 reng lo simi uknak pakhat vun thlennak ding i thong khat hrawng hrang lawng i kan i tukmi hi cu zei kan ti lai, online tuk tak i comment che i tial awk man kha phu lo ngai mi si. Mah ca cun tang ko si timi te kha tawi tein win in let ding lo putluang ka lawm. Siseh president pakhat ka von pe ta law law lai mah ah khan a pumpak in maw thongkhat Hakha peng Hakha Hakha pengtlang Hakha tungbunh mi pumpak in maw thongkhat ti lawng si a khua khua hna um maw cun Khrihfabu ti bantuk au hna um maw cun in mah thongkhat thawh leng ah khan zaanghlei cawi in a dang group bantuk zaanghlei cawimi zei phun group a dangdang nan tuahmi hna um maw mipi sinah sawm theihternak fiang na van kan duhmi um maw zaangfah tein. Siseh, tukum i tlangtar bantuk in kan van tarmi khi cu atu bantuk in te commando tiah kan bunh ne ma kha commando thongkhat thomi kha commando tiah kan i bunh lai ti kha si. Minung pakhat nih thongkhat cio timi kha si ko. Cun a khua khua cio zong kan i tu ṭhiamṭhiam, a sang sang zong kan i tu ṭhiamṭhiam. Tuzan hi Zokhua peng upa vialte hi tu hi tonnak zum in nei ve. Zokhua peng i khua khua bawi le secretary rianṭuantu vialte kha kan president lai lei ground lei kan president tonnak tuahpi cuahmah ve hna. A khua in a sang in a pumpak in cun a hleicin kaa lawmhmi cu Pu Tluang ning khua ka rat kha ka philh lo cu kan i tu bak hna lo cu te a zat kan chim lo na tein thong hnih thong li thong nga nan chuah ko kha bantuk khan hi thinlung in te dawtnak ka khua ka ram tiah siaherhmi vialte kha cu welcome bak nan si. I tukum nikum i kan rianṭuannak vialte zong kha tu hi kan tuah cuahmah ca in kan i phawt hna lai. Kum khat chung nan pekmi vialte kha tu hi kan ngunkeng na tuah cuahmah i keimah pumpak nih ka print dih lai, kan i phawt hna lai. I tu tukum i kan tuah lai ding zong record ṭha te kan chiah lai. Zei kan ti lai, au sisawh pek sisawh a tlau ding phun si lo, ṭha tein Kawl ram nan dawtnak hi record te zong kan chiah lai timi te zong kha vun chim ka duh. Ka lawm. Siseh kan i lawm tuk hringhran. A van chimmi kha a van bat deuh lai ca khan herh si kan van peh ṭhan te lai e. Hakha lak ding Hakha lak ding kum timi he kan aumi si. Cu chungah cun kan pule nih kan pale nih kan hruaitu le nih an rak chim lengmang mi mipi nih kan confuse deuh lengmang mi cu Hakha ralkap Hakha CDF nih Hakha la kho ding dirhmun hin kanmah tein kan lak khawh lai timi tiang thazaang kan ngeih hmasa khawhnak ding kha an rak chim tawn e. Kanmah tein kan lak lai nan ti tiah mipi nih khan phundang pin nan rak koih tawn. Kanmah tein lak si loin kan thazaang kha Hakha lak kho ding dirhmun tluk kha i timh u si law cucun dir u si law mah hnu ah a dang kan ralkap CC nih a kan dirpi tikah kan tlolh hrimhrim lai lo ti kha an rak kan chimh duhnak kha si cah khan hi ka zawn ah hin rak dir ve ding ah hlei in von sawm kan duh hna. Na pekmi na chaw a lak hrimhrim sa lai lo ti kha von nolh ka duh. Cun mah nak khan thuk deuh tete van hal ding um nain hika hin peknak kong president nih van update cang caah hika Mr. Henry sinah kan van kai ve lai. Tuzan ah anih he special deuh in van kan ṭhutpi caah kaa lawm. Amah he hot khatalei Sunday khin hot a si ve. A biachim ah tuzan cu hot si loin special deuh in van kan ṭhutpi ve tiah kan van ci a caan lakah van kan pek. A hlei in te zan hnih tiang caan a van zaanghlei van kan cawi caah kan i lawm. Tuzan a van kan hruaitu bik hika kan mah lei Friday zan ah cun le pipa he sia a dongh lai nak deuh zong amah zong tlawmpal bia kan van hal ve te lai em. Siseh law Pu Henry na van kan te pi kan i lawm. Nang cu hika hmun ah na thutnak saupi cang caah mipi zong nih van in theihter le nangmah theihternak le dang kha cu herh si le a rem na ti si le van chim pah te law zei phaisa thawh phaisa thawh a si cang lai caah hin atu phaisa kan thawh dingmi hi Hakha caah hin zei bantuk lungput he dah Hakha peng Hakha inntung putmi Hakha inntung a butmi Hakha peng kan ti tikah Hakha peng lawng caan si ti lo Hakha miuhdaw ah inntung a butmi kan zapi te nih zei bantuk thinlung put he dah phaisa kan thawh awk a si pakhatnak. Pahnih in na von i ṭial khawh ahcun pahnih in aa von khat nawn ṭhiamṭhiam. Dothlennak he kha tunai kha pek bak zei bantuk dah kan pek lai ka ti. Pahnihnak ahcun dothlennak ah a au sawsawh caan he a si maw? A au sawsawhmi ka ti tikah pek khi zei huaha kan tuah ṭung lo he timi kan chimhmi hna nih khin mipi tha a thawhter theng ṭung lo ca khin khi a herh maw? Cu bantuk minung cu dah kan hman hna ding si maw ti te kha nangmah na hmuh ning mah pahnih te cu van kan chim hmasa ding upatnak kan sawm. Siseh, ningazan ah ka rak ṭhu i maleng zong ka lo pah ka thinlung chungah tu hi ningazan ka ṭhut lonak sau e ngeih zong van ngai hna. Siseh law, atu i na halnak kha changchang te si lo khan a tungtlang bantuk na fiannak in pakhatnak ah pahnihnak ta kha ka van chim hmasat lai e. Hruaitu si, cun tlangau ve mi si, cun mipi tangka thawh ti sawmtu si ahcun mipi nak in tam deuh thawh hmasat hau mah nih. Mah nih thongkhat thawh loin minung dang khi zakhat rak thawh ve tiah tiah hawipa khi sawm khawh si lo nang ta na thawh ve an ti lai na pi awk na ngeih lo sin nang ya nang na thawh ṭung la an ti lai dih ko. Nangmah nih zakhat thawh hmasat lo an na hawipa kha ka duah fanghra rak thawh ve tuah ti lo nang zat na thawh lai ti kei zakhat ka thawh ti piak na ngeih lo kan cun fanghra thawh zong kha na sawm kho lai lo. Keimah vian real na ka fial le amah nih tuah ṭung lo an ti ko lai. Cucaah cun ramchung ramleng hruaitu vialte nih a herhmi cu mah nih tuah hmasat keimah nih thiar cuai khat ka phorh cun ka hawipa zong nih thiar cuai tan cu a phorh ve hau keimah nih cuai hra ka phorh cun ka hawipa zong nih cuai ngai to cu a phorh ve hau ti lungput khan hruaitu nih lungput ngeih hmasat hau. Vietnam ral an tuk lio ah US ralbawipa nih timi hna cu kha kan i cit dingmi cu rangpi cu khi helicopter khi si lai. Vietnam kan phanh tikah hmai bik i choimi cu keimah ka si lai te. Hnu bik kiarmi cu keimah ka si lai te. A thi minute um sual si lai. Nan ruak pakhat hmanh khan kan chia ta bak lo US nan phan dih lai te. US a kiar lo men nan um ho man um la lo. Nan thi a siseh nan nun a siseh US nan phan dih lai te. Mah pa biachim kha ka uar ngai. Cun tangka thawh hi zei lungput in dah kan thawh ding si timi kha si tuzan he ah simple deuh te khin rak chim lai te. Ah Bawi Jesuh khi biachim ka uar tuk mi cu biathuk pipi khi a chim bal lo tahchunhnak chim tikah khin zapi fian khawh dingmi aho paoh nih fian khawh dingmi siangkai zong ah kai lomi zong nih fian khawh dingmi tete khi tahchunhnak khi chim lengmang na ka duh taktak mi khi. Cucaah cun zapi nih Hakha kan lak cang lai caah phaisa tampi kan herh. Cun zeiruang dah phaisa hi kan thawh lai i zeiruang dah kan thawh lai lo timi kong kha ka chim lai i a ngaingai cun Hakha ti tikah khin Hakha in tungdarhmi vialte khin nan i tal dih mu. Hakha in tungdarhmi vialte khi Senthang na si ah, Meh peng na si ah, Zokhua peng na si ah, Thantlang na si ah, Tedim na si ah, Falam na si ah, nan zapi te nan i tel dih. Nan i tel dih hna. Cun hriamtlai nan si zong ah hriamtlai vialte CNA, CDF min aa putmi vialte nan si ah Hakha lak ning ding ah khan kan zapi te kan i tel dih hna. Ralkap kan ralkap vialte raltu mi khi zei dah ka tahchunh hna lai ti ahcun motor he kan tahchunh hna lai. Silole raldonak ṭheng raldonak ṭhengpi ha tahchunh ah ṭha deuh lai ti kan fian khawhnak ding ah. Kan ralkap vialte hna khi raldonak ṭhengpi he si hna seh law kannih he Hakha CDF supporter kan si bantuk in CDF Hakha cherhchan deuh khan ka chim lai. Khi hna khi a hme bik in a ngan bik, ngakchia bik in upa bik tiang, reng niam bik, reng sang bik tiang, tuan bik rak lun, hnu bik rak lung te khi raldonak ṭhengpi a tlamtling dihmi pi khi si hna seh law zeidan her tiah cun datsi in helh datsi lawng kal kho lo cu atu ah a mawng tun ngei hriam an ngei training kai dih ready an si ral an tuknak an sung ber lo teinak lawng te an hmu atu an tuk cuahmah lio mi zong ah Kawl ah ral an tu lio an tei thluahmah hna tu lio zong ah mu an tuk ciami ah teitu lawng te an si rih zei ruangah nanmah kanmah hna kha datsi kan si ruang a si Ṭhengpi kha um ko selaw datsi um lo cun a kal bak lai lo dir ko lai chiahnak ping khan chiah ko lai nam awk zong ṭha lo rit tuk cu ral dongnak ṭheng cu. Cucaah cun nanmah kanmah kha datsi kan si dih hna. Fanga man datsi man a si, fanghra man datsi man a si, thongkhat man datsi man a si, thongkul man datsi man a si, tingkhat man datsi man a si. Datsi kan si dih hna zapi te kan. Mah na thei ah khan cun thawh lo num kho bak lai lo. Ya ka hawipa datsi fanghra sin kei zong datsi fangkhat man cu ka si ko ve lo ma. Ka hawipa nih lo ah ni hra thawh cun kei zong nikhat ka thawh kho ve lo ma. Ka hawipa nih ram le miphun caah a nunnak a pek ahcun kei zong nikhat kan i hlawh, zarhkhat kan i hlawh, thlakhat kan i hlawh ti zong ka hlu kho ve lo ma timi kha na fiang ko lai. Ma na fian lo ah khan cun ti na hawile nih zei miphun ti zong Lai miphun ti hlah. Lai miphun sin na ṭan bak lo. Hakha CDF ralkap an um ralkap caan a thawh bal ma? A kei cu ka thawh bal lan cun Hakha ka si zong ti hlah. Hakha peng ka si zong ti hlah. Ningzak si ma kha. Hakha peng si ve ṭung, Hakha fa si ve ṭung, Hakha ralkap ngei ve ṭung i a thawh bal lo bak mi kha cu ti. Mi hmai i ram le miphun kong ce zong a dai ten ṭhu mi nih nan theih sual la. Mah chin chap lo a fim ngai bantuk in Hakha si dep te hna cu tiah ke vei soiselnak bia i phetsoinak bia te hna na chimmi kha mah tluk hin ka hrut tiah nangmah te na langhter mi kha si cu. Bible ca nih mifim hmanh mihrut hmanh khi dai te um cu mifim lo te. Cucaah cun nihin ni caan tiang ah tangka tampi thomi na dai tein um i a tho lomi tu kha kan phunzai tukmi kha ka uar lem lo. Kan hua hna ka ti lo mu. Khrihfa le Khrihfa i huat ngah lo, Laimi le Laimi i huat ngah lo. Kan uar hna lo tim la kan huat hna timi kha lo lo. Kan hua hna lo. Sinain kan uar bak hna lo ka bantuk kha. Tuzaan hi cu bia ka chim tikah a peh thluahmah lai ai. A tawi tein ka chim lai lo, ka duh zat ka chim lai, minute 15 teng, minute 10 teng si lai lo, ka duh zat ka chim lai. Bia kan chim tikah a fiang huaha lo kan chim in kal tak mi khe lo khe duah hrut hra te kang huaha lo kal tak mi khe lo ca khan fiang ten tling ten ka duh pong ka chim lai tu zan he. Cucaah cun kanmah kha tasi kan si ca khan pengtlang in thawhbur in khawhmi siseh, sang in kan thawhmi siseh, EC thawhbur cuzah cuzah na thawh lai timi vialte tukmi vialte kha ka si kho lo ti nan ka si khawh zat ka zuam lai ti bak kha ṭha. Cun a si kho mi nih cun tuk leng tiang zong thawh ko thawh ko hna usih. A si kho lo mi nih khan ah mah zah hi ka si kho lo ca hi zah cu ka si kho bak ve timi kha i zuam hna usih, thawh hna usih. Dasi tampi kan ngei cang, raldonak ṭheng kan ngei cang, raldonak ṭheng mawngtu kan ngei cang, raldonak ṭheng vialte khi rungtlang laknak cun a za tuk. Atu ah midang nih bawmh an kan hal, kan bawmh hna. Khi zong khi bochan awk kan tlak cang tinak si cu. Mi bawmh te hna hi kan duh tuk ko hna zong ah san kan tlaih lo cun bawmh khawh si lo cu. Tahchunhnak ah USA kan phan hna. Zo Tem Hung te pawl nih vei ah Pu Zo Tem Hung te pawl nih sorry kei he ka biachim he vei zei kan ti hnga ka zakim ummi ka si ca khan Laimi cu pu a zei ti kha kan uar ngai ti min chim kha biafak deuh khe lo e. USA rak phanh ka DC hrawng hrang he kan pu siang nih theih ko he DMV ah zeilo a phit piak hna motor license phit piak hna cun kanmah pawl hi kan rak phih kan rak phan ṭhan ve holh thiam lomi kha kan leh piak hna tikah Lai holh cun an theih tikah khan an phit i an ong ko mah kha bawmh timi cu si bawmh dan kha cu knowledge ngeih lo cun rak ka bawm cu bawmh khawh si ve hlei lo mah kha a ngeimi lawng nih khan bawmh khawh si cucaah cun Hakha nih Hakha CDF tu tik atu caan ah bawmh an kan halmi te hna rak kan bawm ti te hna mi hna bawmh te hna he kan ṭhawng cang tinak si cu aho thawng in kan ram le kan miphun dawtu hna ralkap an i peknak thawng siseh cun khi hna vialte bawmtu nanmah kanmah phaisa thawhmi vialte ram le miphun cung dawtnak a ngeimi vialte hrawng khan kan ṭhawn bantuk hmailei zong ah hrawng chinchin mi si ding kha chim ka duh i a sau tuk sual mama a sau tuk sual ahcun update tuk zong man tuah lo ka pe ṭhan thluahmah ko lai. Putluang nang manol siseh a sau tuk na ti sela update nan tuah lai ding ka pe ṭhan lai. A sau cu sau lo na. Na bia na bia kha voikhat chim voikhat tam tuk bia kan pek hin mipi kha an lungfiang ton lo te. Na ngol lak lo cang ite na ngol lak lo cang ite putluang. Kan van hai pa langmang kan ṭham. Um, pakhat te voi kan pe piak tak rih ti ka duh mi cu na bia tawi ko ca ti. Atu ah hin ram chungah ram chung zongah Khrihfabu tampi a um. Cun ramleng zong Khrihfabu tampi um. Laimi cu atu kan raldohnak te he keimah kaa fian ning ahcun kei cu a thiangmi raldohnak ka rel e. Zei ruangah ti cu mipi nih kan pekmi kan phaisa te le biaknak nih a dohmi i khamnak kan himnak ca dingah miphun dang ral va domi kan si lo kan ram te ral domi kan si caan he ruangah hin zei ruangah dah tu tiang ah cheukhat pastor te ti sawmnak van tuah dingah kan sawm duhmi si complain nak si lo in ti zei ruang dah atu tiang ah hin pek duhnak thinlung Khrihfabu zongah a kan chim lomi an um rih an ti pek cu chim lo mu a cawnpiak hmanh khi mipi te khi a kan cawnpiak duh lomi an um rih ti te hna an chim tikah hi bantuk thinlung a ngeimi hna khi Pathian rian an ṭuan ko ṭung miphun an dawt lo a si maw zei dah zei bantuk lungput a ngeimi dah an si ti te khan in sawmnak pa na Kan ngai mah na biahalnak te cu ka lungtling ngai hal phu te zong cu si a cangmi zong cu si kan tonmi thil vialte he cawnpiaktu an si dih. Paul nih sermi thil vialte he cawnpiaktu Pathian lamkaltu an si dih ti bantuk khan kan hmuh kan tonmi hna vialte ṭha siseh ṭha lo siseh cawnpiaktu an si dih training a kan petu lawngte an si. Minung pakhat khi training a kai tikah khan smooth mi a ṭhami lawngte khi an cawnpiak lo ṭha lo mi zong har mi zong cawnpiak bantuk khan kan hmuh kan tonmi vialte he cawnpiaktu an si dih. Dr. David Van Bik nih a chimmi cu hlan ah cun zei rian na ṭuan ti pastor ti cun aw Pathian rian na ṭuan tiah kan rak ti hna ti. Sihmanhsehlaw ni kan nih chan cun a si ti lo ti. Zei rian nan ṭuan ti pastor ti cun aw pastor man si Khrihfabu rian man na ṭuan Pathian rian ti hal na hau cang ti. Khrihfabu rian man na ṭuan ti mi cun na pawcawmnak ca man na ṭuan ti kha so management mu. Pathian rian man na ṭuan ti cun Pathian a thei lo mi an theih ve nak hnga Pathian theih cia mi nih Pathian theih chin nak hnga cawm kha si. Cucaah cun tu na ka bia na ka halmi kha ka vin phit lai keimah ka hmuh ka tonmi chung in zei ruang dah a cheu nih phaisa pek cheu nih pek duh bak lo timi kha a si tak cu kan nu le zong Khrihfabu pakhat nih an kan let bak ko cu kan mah ka Khrihfa pa nih bia an ceih e an ceih an ceih an ceih e pas cang Khrihfabu an chuahpi an ceih ṭhan e pas ti lo zei ruangah pastor san tlaih lo cu maka pastor nih Khrihfabu minute 10 chim ahcun pastor nih chimmi cun lungtling ko lai zei ruang dah mah hna pawl khan lung tlin lo cun pastor san tlai lo bak sum kha Khrihfabu hmanh ram le miphun dawtnak kong chim kho na lo tinak sum kha pakhat pa kha Delhi phan amin hmai Reverend a tial ve mi si a kal lei ah vai ah vanlawng hmanh ah cun vai ah thu business class ah thu a cung yam kha a kial lei ah khan khuazei a thut a thei ti lo zei ruangah Delhi in US ah ka kir cang lai ti ah khan kir cang zong thei ti lo a bek zong thlau dih cun minin va thawh chom mah pa kha minin va thawh chom e kha siapa airport kal za cang he na bek ta ti tlau dih cang na computer tlau dih cang zeidah na ngaih telephone le passport te lawng rak tang cang sinah khan zei ruang ah a din a ei ve tikah khan cun khuazei phanh hmanh a thei ti lo ma kha reverend bak si ve pastor bak si ve sinan min cazin khan zoh u law a min cazin ah Hakha bik khat hmanh a thawh na hmu bak lai lo mah pa kha kha bantuk pastor khan um ve cu mah pa nih khan zeitindah Hakha si ko nan Hakha ca phaisa thawh tiah a chimh khawh hna lai zei ruang ah dah kha bantuk hna kha ram le miphun daw ngai ve bantuk in India te hna an va kal ve tiah cun ram le miphun dawt zong si lo ma kha vanlawng free cit duh khual tlawn duh mah tangka sian lo bu tangka Khrihfabu tangka va sawsawh duh si ma kha amin ka chim lo ca thangchiat si lo mu a duh cun mah zong nih thei ko seh Khrihfa cio cio zeirong dah phaisa thawhmi kan thawh lomi timi lungput kha sinan mah pa kha zeiruang dah pastor ṭha tein ṭuan khawh ve ti cun a ṭape pawl zoh ti khan amah bantuk lawng te si ve cu mah bantuk tawng pah mi Pathian zong thei lomi Bible zong rel huaha lomi pawl kha ṭape tor a chiah ve hna tikah cun fek ṭup in hnu le an dirpi ve tikah cun ṭuan peng ve ko ma kha mah ca chan kha hna pawl nih khan ram le miphun ca an thawh lai maw tiah cun an thawh bak lai lo Sihmanhsehlaw mi nih cuzah cuzah ti an tuk hna cun hmaikhah lo ah an va thawh ve ko lai nain intention kan lungput mu zei lungput dah kan thawh mi hmaikhah lo ma kan thawh mi nih thawh ve tiah dah kan thawh si lo le kan ram le kan miphun nih mino hna nih an nunnak an thap hmanh ah kanmah cu kan thap ve le ta ti ti lungput dah kan thawh makha biapi tak mi si cun mi cheukhat cu cheuhra cheukhat te hna biakinn a phan ciami phaisa cu Pathian ta si Pathian nih hman ding seh kan khuang kan au ti sia Khrihfabu thawhlawm bak in a paw a cawmmi hna nih computer nan i tlaihmi, cell phone nan i tlaihmi kha Bible ca zohnak lawngte nan hmang ma? Thawngṭha chim ngaihnak lawngte nan hmang ma? Ka hawipa pakhat kha nang he Reverend bak na si a pia ka na zoh bal ma ka ti zei thla ka zoh lo minung hai si ka zoh la ta ti ko cu. Zei ruangah minung si ve cu kha. Cucaah cun ka chim duhmi cu Pathian thawhlawm bak in nan duhmi paoh einak ihnak zei paoh nan hman ko ya ram le miphun ca nan pek ve ko lo na cell phone zong Khrihfabu thawhlawm cun na computer zong Khrihfabu thawhlawm computer cell phone te hna cu line um lo cun nong lo mi kha si mu cun ni thawh hoi i mah hna pawl nih khan zei ruang dah pek duh lo tiah cun Khrihfabu tangka sawt dih le tim phang cu Bible ca kha rel ṭhan hna thil ṭha tuahnak ah na tangka na hman ahcun Pathian nih na herh zat lang an pek lai ti si mu vai kan group te zong ka thlah ko kha Cucaah cun kha hna pawl kha an paw cu an i daw ngai, an khuasak an tintuknak cu an i daw ngai. Anmah tlamtlinnak cu khuan khan thiam dih. Sihmanhsehlaw ram le miphun ca zei ruang dah mah khakha thawh an duh lo ti ahcun David, Dr. David Van Bik, mifim pa, Laimi Bible a kan leh piaktu pa, dictionary a sertu pa nih timi cu pastor paohpaoh he Pathian rianṭuan an si lo, Khrihfabu rianṭuan an tam tuk a timi chung khan an i tel mah hna pawl kha. Mah kha tahchunhnak ka chim hna, mah bantuk minung kha an tampi ve, phoih le phoih le um mah hna pawl kha an min chim cu ṭha le lo ti. Cun zei ruang dah Khrihfabu cheukhat nih tampi an kan bawmh. A luan ciami chungah tampi kan thazaang he Khrihfabu in seh, phaisa tambik chuahmi he Khrihfabu le pengtlang upa ah funtomnak in tampi tampi an pemi hna kha zei ruang mah kha mah hna pawl kha ka vun chim lai zei ha dah ni kah tiah khan cun ni kha hlan lio ah cun Africa ram i mission a kalmi hna pawl he US an si lo Scotland te hna England te hna an si mu Livingstone te pawl rak kal lio chan ah hin zeidah rak cang ve tiah cun annih kha Khua pakhat ah missionary pa pakhat kha a kal. Mah Livingstone te chan ah a min kha Charles ti seh. Anih kha a kalnak ah khan zeidah cang tiah cun mah a kalnak Africa khua ah khan annih cu ti, ti kha vanruah an i rinh ti si. Tiva zong an hmu bal lo, tikhor ti zong an hmu bal lo, vanruah bak an i rinh tikah khan Mah mission pa nih khan a zoh hna ti khan oh mah hna hi thawngṭha ka chim i an cohlang duh bak lo. Cucaah cun mah hna ca hin zei thil ṭha dah ka tuah a ṭhat bik hnga timi kha khuakhan Pathian nih fimnak pek ve. Pathian nih fimnak pekmi vision vision a pekmi cu tikhor hi vawlei hi co law tangah ti um lai ee. Mah ti na hmuh bak khan cun mah hna miphun hin a biak an biak lai an duh bikmi cu ti pei si cu. Thawngṭha bia si ṭung lo, Jesuh Khrih si ṭung lo, zeihmanh si lo ti bak si tiah. Pathian nih fimnak pek ti cun nifatin khor kha cawhpi hna. An i lawm tuk ti kan hmu len ti ti khan a hnu ah khan da cang complain an ṭet cu. Ani sau deuh ti khan cun hrut pah ti cu van in he ruah sur tik lawng kan hmun the lo ma. Zeitindah vawlei tang ah cun ti cu um lai an complain cang. Kanmah zong mi kan si te le cu. Ya kum thum doh cang, kum lin doh cang. An tuk bal lo Rungtlang cu an lak bal lo Hakha cun tuk bal ṭung lo. Tangka kan thawhmi tampi cung cang pek ti ding an si lo. Upa nin ei di ko la complain tampi te lem kha. Kan rauh deuh ahcun mu kan tei sawh cun ṭha ko ha. Sihmanhsehlaw mah pa i a vision le intention te kha van chim ṭhan la mu. Tuzan caan intention le vision kong deuh kha ka rak chim lai. Mah pa nih intention le vision kha ti cawh i hmuh i ti pek kha si lo cu. Mah pa i intention le vision cu thawngṭha bia chim kha si. Jesuh Khrih thawngṭha bia chim i an hmu an co tikah nun zungzal nunnak ngei hna selaw chat tampi ka derh lai ti ti kha si mah mi vialte ka Khrihfa cang hna seh ti kha si. Sinan a tuahmi cu zei an herhmi tuah piak hmasat hna ti te kha cawpi hna an lungdong dih cang ti a chuah lo ahcun kan in thah lai nan khua zong na kiang lai lo an ti nuakan ti a chuak ciammam eh ti chuahter khotu pa camh thiam pa pei si ko he zeitindah van i tla tawnmi ti cu vawlei chung chuahter hnga ti an biak ciammam i kha ti ti mah ti din duhmi ti than duhmi cu ka chimmi na ngai lai a ngai lomi cu ti kan pe hna lo ti ve cang hna zeidar kan chimh na kan chimh mi paoh kan ngei dih lai mah cun ti cu kan duh te kan hmang ve lai ti kha cuti si ahcun Jesuh Khrih kong thawngṭha kan chimh hna lai a ngaimi lawng ti ti hi nan ding lai a ngai lomi nan ding lai lo ti tikah cun ti in duh ve tikah ti kha pek hna thawngṭha chimh ve hna mah hna kha Khrihfa an cang zeidah ka chim duh nihin ni chan au sawsawh ngah ti lo ṭuan sawsawh ngah lo thawh sawsawh ngah lo vision ngeih hau cu zei ruangah nihin ni caan ah ral an tuk ra meithal in an kah le kan thi lai tin thei dih ko bua ya an nunnak an thap an i pek kan hnulei ralbawipa nih chim cang kha mu ka nau le nan nih cu ralkap lut ti hlah kan mah zong hi kan thi hma kan pu kan kut kan ke bul bom le kan phu lut ti hlah Malaysia te hna kal kan tian duh bak lo ti cu mu kan hnulei ralbawipa nih khan ya kan ram le kan miphun ca kut ke kan ngei nunnak kan ngei nan thap ve kan thap ve le tan ti an mah te bang rak lut ti cu ralbawipa bia kan halmi nih khan e hera cu mah pa zong kan auh ṭhan te lai te cucaah cun khan ha pawl nih khan zei ruang dah an thap ngam ti cun vision ngei ruang a si nikhat khat ah democracy kan hmu te lai nikhat khat ah freedom kan hmu te lai atu bantuk khan si zungzal lai lo hi ralkap uknak ṭhalopi kan hrawh te lai mirang ca khan rel hmanh 40% hmanh tang ti lo ti cu military cun ta nin uknak khi mu pitu lu thu nin uknak he 60% bak si cang ti su tu khi cucaah cun Hawipa na ka chimhmi cu Kawlram he fawi tein kan tei lai lo ti. Zei ruangah ka ti. An letnat vialte in chiah dih nak taktak khi Naypyi si lo ti. Ka si ka ti. Khi cun pakhat a si ti cu. Khuazei cun zong va si ko seh, vancung khua zong va khuazei paoh va si ko seh. Pi tu lu thu nih kan duh lomi minung cung tei ko lo hin cu. Khoi kam hmanh yam ti lo. Ke chiah nak khuazei hmanh um lo. Atu ah PDF ṭha tein cawl kho lo, CDF ṭha tein kan cawl kho na. An cawl dih te lai. E atu i tangka ei hmur a hmangmi tete zong khi Bible ca chungah ṭial dih cang cu. Vei ka bia sau ko lai nam ka ngaithiam lo te. Phaisa duh hi sualnak hrampi si te. Phaisa duhmi paoh ho Bible cu hlun chungah Prophet Elisha a ṭepe pa kha zei dah cang? Naaman te sui le ngun mah hlan lio an phaisa cu sui le ngun so a thli ten va hal zei dah cang? Mah thinghmui hma Naaman nih a innmi vialte nangmah nih va ing ti a tefa tiang in dih kha. Judah Iskariot zei dah cang? Bawi Jesuh a hawi ṭha bik aa zuar sual i ti donghnak cun amah thingkung ah tlai a tlai paw kek dih ko cu. Mah bantuk kha si Hakha hrawnghrang i khuasa mi tu zong ah ralkap ah ṭuai phaisa kawl mi hna kha ralring aw sang na nguh le lo. Theih cia dih nan si hnu deuh le tuan deuh lawng tlaih dingmi lawng kan nan si. Cucaah cun phaisa duh he a sual ma ti cun a sual. Sihmanhsehlaw kan ram caah kan herh ma cu kan herh. Cucaah cun kan ram ca kan ram dawmi lo vision a ngeimi vialte kan ram ah freedom a duhmi democracy duhmi ralkap a huami vialte kan ka lawng ceih hlah seh chim sawsawh hlah seh zai hlah seh thawh bak hna seh kan thawh khawh zat cio thawh hna seh atu e million budget kan i tinhmi chung zong khan ka thawh cang tiah zai hna lo seh kan vision mission pa nih vawlei a cawh lengmang i ti hmuh tiang cawh bantuk khan kan nih zong co lengmang ko sih. Nikhat khat ah ti kan hmuh te lai. Cu ti kan hmuh tikah cun kan duhmi fimnak kan cawng lai, kan duhmi rian kan ṭuan lai, kan ram ah lutlet tein um kan duh. A chimtu pa a min ka philh cang. Vawlei cung i hal le fe ngai sal ṭuan i ram rum tak umnak sa cun luat lat kha bantuk i nunnak cun thi ka duh deuh te, sifah bu te luat lat ka duh deuh e ti. Kan hnulei ah sizung ah pakhat pa mizaw pa me covid in ka zaw ṭhan hi te lai rak thlah thlan hrip puak bak an ni lin lakah vawlei cawh ka ngamh deuh te sizung i sizung ṭhapi umnak khan te. Mah ca cun zeidah ka chim duh ti cun, nihin ni caan ah a luat lat lomi ram, thin a phang pengmi ram te hna i phaisa ralkap sin in va lak i teih kha cia tak mi cu tefa ca zong teih kha cia, chungkhat ca zong teih kha cia, nangmah zong teih kha cia kha bantuk a mang bak hlah. Hawi dang ram le miphun ca nunnak le phaisa pek lio zin ralkap an ni ṭuai ngam mu. Cucaah cun kan ram ah luat le kan hmuh tikah cun kan sifah lio kha cun ruat ṭhan hmanh kan i nuam ṭhiamṭhiam ko. Atu hin rum lo na nuam hlei ṭhiamṭhiam le lo do aa thlen hlan ah siseh, thlen hnu siseh an in ṭhiamṭhiam lai. Cun ka bia sau tuk sual lai. Vision a ngeimi vialte, intention, freedom kan hmuh tikah tiah ruahnak ngeimi vialte nih thazaang chuah khawh vun i zuam ṭhan hna usih. Kha ka bia sau tuk lai, ka lawm. Sau lo, sau lo, bia ṭha kan i lawm tuk hringhran. E update zong kan rak ngei natein kan van i chiah rih lai. Van update ding van pe thluahmah rih u, van kan share piak rih u. Update tam nawn in hika hin caan karlak kan van bia kan van pe ta rih lai e. Cun tunai ah bia van chimmi chungah khan vancung hmanh ah, vancung khua hmanh ah khin chia hna sehla timi ruahchannak he khuazei hmun hmanh ah i thup hna seh, hi kan ral ca kan tei ko hna lak, zei bantuk hmanh se hna seh kan tei ko hna la ti kha thazaang ngan ngai a vong se ko ti kei ca kei kan hmuh ning ah mu. Bia kan ngei tikah khin ka chim duhmi cu i lak dan kan thiam si cun kan ca thazaang lawng te rak si dih ko. Cucu tuzan ah an biachimmi kha ṭha bik in van kan ruah piak ti ka van kan duh na ruat thiam lo zong a poi lo. Mi hrut nih cun biachim mi biachim an tlai kho lo cu mi biachim ngai kho mi bang mi fim in si ti se poi a ka chim lo ka bantuk. Ka put kan kan AGS kha tuzan ca kan hot nih zathang te van au cio ma ka ngei chia pa kan AGS AGS Puthong si ani he kan i bochan bak khi amah lila nih chim bang khin a hruainak khin a lung zong sau an hi kan president amah an lung sau cun bia chim le re zong ah khin bochan ngai mi an si. Atu zong ah nai ah khan khual a vong tlawng e, khual a tlawnnak ca mah nih a theih lai ca ti khual na tlawnnak he pehtlai in Pu Thawng bia van hal kan duhmi cu atu ah Hakha laknak ca ti kan au cang, number one kan au cang caah hehe Hakha laknak ca tukum no sung, tukum no sung tiah nan ti lengmang ah zeihmanh nan chuahpi bal lo ti kha mipi nih a liam cia kum ah khan an rak hruaitu sin an rak in ti hna leng luang ti. Keimah keimah caka tel lai lo, kei cu makha caka tel lai lo. Eh, mah kha kha bia kha atu kum ah hin ta he he na hong Laitlang na tlun he a tam pah ko cang caah na hong hmuh ning hna khin zei bantuk dirhmun dah kan si e? Atu budget an kan tukmi he chuahpi kho si law mah kan budget leng ah CC ralkap kan zapi te kan ṭan ahcun Hakha he kan lak khawh ko lai tiah na zum, na zum maw, na hmuh ning? Cun pahnih in hal ning, in hal ning cun phaisa thawhnak lei ah khan Mindat ah thawng a fek a khi a hmaan lomi thawng a si sual ahcun kan thei lo ti ramleng um kan si cah khan Mindat lei zong nih khan mah kha phukhat le phukhat i dohnak le soinak ah van kan ruat hrimhrim hlah law Mindat khua ah khan a dothlennak phaisa thawh lomi cu luh luh a ngah lo ti bantuk tete hna an van chimmi ka ruah ah khan kei zong ah Hakha cun a taktak ahcun Hakha kan lak ding ahcun hi ka Hakha khuachung inn tung a bunh lo bak mi cu ti ding an si ve ko lo maw? Ti ding hna khin zeitin dah na ruah? An tlak ma tlak lo? Cun kan tlak ding ko ahcun cucu mi vialte hna nih ramleng ummi chungkhat si lo maw, Hakha chung a ummi bak nih khin anmah le si khawh tawk in zei zei maw zat zei maw zei maw ṭan dih an lak ding si ko lo maw? Cucu la hna sehlaw, thawh ve hna sehlaw, ralhrang nih hnahnawhnak an pek hna lo dingah na hong hmuh ning hna, kan ralkap le an rianṭuannak ah safety te an tuah kho lo ma tuah kho lo ti tiang khin nangmah nih ṭha bik in van kan ruah, van kan chim ning upatnak he Pu Thawng kan van sawm. Ei siseh, vai ah ṭha tuk i pakhat a donghnak in question te kha vun i let hmasat usila. E a pakhatnak i a donghnak i question kha a biapi ngaimi si i zeitikhin dah vun i hal tau selaw ti ka duhmi cu ramdang i khuasa mi vialte America, Australia ka dangdang i ummi vialte i America phung ah nan ngaih dingmi cu America minung a simi rian a ṭuanmi nih cun cozah sin ah ngunkhuai a pek lai ti si. A pek lo si ahcun thong zong thlak khawh si. Cun cu i chim a ngaih lo si ahcun a ram lila zong a kuat khawh si. Khakha phung a ṭha tein ummi. I pek awk a simi a pek lo i a hlen ruangah maw a tuah lo ruangah khakha ram ah cun kan um. Vawlei cungah a ṭhawng bikmi democracy, a lianngan bikmi democracy ram pakhat si. Ka dang zong si cio lai ti ka zumh democracy ram ah cun. I democracy ka chim pa tawn i phun hnih si i demo hi Greek holh a si i people a si cracy kan timi cu rian ṭuanṭi hmunkhat te ṭuanṭi si. Mah khakha democracy aa peh tikah minung hna hmunkhat i cawlcangh ṭi cun tangka zong ṭhek zong ngunkhuai zong pek ṭi caan zong pek ṭi cuti cun ramsar kha i ṭhithruai kha si. Cucaah cun atu Mindat nih ca an chuahmi ka zawn cu ka thei dih ve lo natein democracy ram taktak kan si ahcun Mindat nih a zulh bantuk te khan kanmah le kan holh le kan ca tein kan phungphai tein ṭha tein fiang tein aa ṭial dingmi a zul te dingmi kan si awk si. Tu tein mah kha zong kha Mindat nih a vun ti cangmi kha democracy a cinh tong chung phunkhat khi si a lei cinh chung phunkhat kha si caah khan cucu vawlei cung ram umtu ning te kha ka vun chim tak duh bia si. I Hakha zawn tu hi cu a ṭihcian teinak kan hmuh tikah atu ahcun kan chim cia kho dih rih lo. Zeitindah si te lai ti zong kan chim cia kho dih lo. Asinain a fiang ko tiah ka ruahmi cu minung cu mah pi lawng saram bang khua a sami kan si lo i innpa he chaktlang he sang le veng he khua a sami myone state ti mah le sin sin tein minung cu khua a sami kan si. Zeitik hmanh ah kan tuahmi thil vialte kan society hi kan mibu nih theih i kan ṭhatnak kan chiatnak zong hi kan mibu nih theih. Sualpalhnak kan tuahmi zong hi mibu nih theih i anmah le an sinsin tein taza i cuai zongah anmah le city court umtu ning tein state si ahcun state umtu ning tein anmah le khet um ning te zong in taza i cuai le sual i phawt seh. Cucaah cun Hakha khualipi i khua a sa ve komi inntung a lam ve komi hna hi kan dohthlennak zong i cawl huaha lo i a ummi zeiti maw a ummi thil kha cu amah le sining te khan ni le caan nih bia a chim ve te ko lai timi te kha atu caan i kan in leh khawh bikmi cu si. Zeitin zeitin timi tu cu a tik tu a tik cu caan kan phanh tik i community nih a interest ning in community nih a seih sa ning khan thil a kal lai timi zong kha ka hin democracy umtu ning te kha tlawmte vun chim tak ka duhmi cu si. Cu nakin a poi deuh rihmi cu ralhrang sin ah i tel hlah u. Ralhrang sin nan i tel hi nanmah ca lawng ah a miat ṭhauh hlah u. Nanmah bantukin harnak tampi a ummi an um cio ko. A retheimi tampi an um ko. An nunnak ngeih lo chun te an sorry an nunnak ngeih chun te mu vawlei cungah Pathian nih nunnak dang a pek ti hna lo dingmi hna an ngeihchia chawva an sining vial vai ah ke an ngeih lo chunmi kha pek cio si ko. Cucaah cun a hmaan te kan chim a si ahcun khakha vialte an pekmi lakah a miat hohmenh i ṭhoh hlah u. Ahohmenh a miat i ṭhoh hlah u ti kha atu ah kan chim pengmi si. Cucu zong cu kan chimmi cu a tik cu a caan a phanh tikah ni le thla nih bia a chim lai i cucu chim ning community umtu ning ralkap ṭhithruainak atu i mipi kut cung i vun chanh te tikah fiang tein khati ning khan thil kal le hmalak si te ko lai caah khan tu caan ah hin a biapi bikmi option kan ngeihmi cu i tim ve ko tuah ve ko rampi huap in si vai ah kanmah kan Hakha tam deuhmi dirhmun zong an si UNP tiang in vawleipi zong nih theihmi le dirkamhmi hi dohthlennak a dikmi a thianghlimmi a hmaanmi dohthlennak a si caah i tim ve ko ti te lawng kha ka hin tuzan ah vun chim nolh chap ka duhmi cu si. I cun a pahnihnak na question kha Hakha kan lak lai tiah 2025 khan 2024 khan nan ti i nan la taktak lai maw 2025 hi ta zei dah lawh lai ti kha si. I 2024 ah khan ṭha tein timhtuahnak ngeih si ko. Cun kan ralkap hna zong biatak tein timhtuahnak kan rak ngei ko. 2025 ah hin a luh dingmi ni thla zong hi mah nih mah thla hrawng a ti tiang zong hi ṭha tein rak i theih le rak i hngalh si ko. Cun ralhrang umtu ning cawlcangh ning zong timit lei an cawlcangh ning le ka dangdang an cawlcangh ning le a hriam le hrei hmanmi vialte zong kha ṭha tein study tuah si. Zeitluk khan in dah study kan tuah ti si ahcun bom pakhat le pakhat a kah karlak hi minute zat dah rau ti tiang kan theih khawh dih ko. Ral kan kah tikah zeitindah reaction a tuah lai ti tiang zong kha zeimawzat cu theih si. I vanlawng te hna tu mipi ca cu vai ah amah le sining khan kal i i kan theih khawhmi tiang ah cun mah tiang khan ready dih si. Asinain zei ruang ah dah khatikhal thil a si ti si ahcun kan pawngkam thil umtu ning Thantlang operation te hna thil umtu ning khan zeimawzat kha a vun kan hnorsuan chihmi si. Hi cu si caah khan atu i Hakha CDF nih kan i timhtuah ning zong kha zei si hmanh ah tiah atu 2025 hi kan vun i timhtuah ṭhan mi si. Khakha zawn kha kanmah Hakha CDF lawng si loin kan pawngkam thil umtu ning nih a pek rih lo caah khan atu i hi 2024 kha kan vun i sining te kha kan vun chim ta ka duh mi si. Hi 2025 i ta ma ti si cu ti cun maw si ṭhan lai timi kha question tampi um. I atu zong ah kan lung a fiang mi thil cu zei dah si kan ti si ahcun Hakha hi kan i timhtuah ning bantukin rian kan ṭuan lai kan kal lai tiah kan ti tikah hin atu kan pawngkam thil umtu ning kha zeimawzat thlennawnnak duhsah tein a chuak ding ah hin kan i ruahchan. Thlantlang te hna pawl zong hi hlan ah kan i harhmi hi atu bantuk kan i harh te lai lo timi hi kan hriamhrei umtu ning in khin kan i ruahchan ngai. I cun ti mitlam te hna umtu ning le zeidang umtu ning zong hi kan hriamhrei kan hman ning pawl kan zoh tikah naite tilim operation 4 kha cu kan hriamhrei ṭha te kan hmang kho lo hriamngan kan hmang kho lo i zapi nih nan theih dihmi kha si i cucaah cun atu ra lai mi ah cun thlantlang si zong ah ti mitlam so ka dangdang a si zong ah hin kan hriamnam hman ning hi phundam in aa thlen ngai cang ca le kan ralkap hna zong experience tam lak te an ngeih cang ca hin atu a ra lai mi Hakha luhnak ding hi cu zakhat ah a te chia ngai mi si ko timi te zong kha hika hmun ah vun chim ka duh mi cu si. Sihmanhsehlaw a te chia ngai kan ti tikah ral cu zeitik hmanh ah 100% in chim khawh si lo. America hmanh nih Afghanistan kha kum saupi aa rauh ti cu nan theih mi si. Zan zan khat ah Pu Bai nih Pu Biden nih uknak a hluai i Afghanistan nih tu khin uk ko. Caan saupi America dollar tam tuk spend an tuah. America ralkap nunnak tam tuk hika hmun ah liam. Asinain zan zan khat khat khan Afghanistan hna nih an uk men ko. Kan hei chim duhmi cu ral kan timi hi kaan chim dih awk cu ṭha lo. A ṭha bikmi cu prepare i tuah ko seh. Timhtuahnak ṭha bik ngei ko seh. Kan ralkap hna nih hiti kan i tom, hiti kan kal ahcun hitin thil a si tiah an kan timi kha zul ko usih, dawi ko usih. Kan tong kho, kan tei khawh. Zeiti maw caan zong kan i rauh kho. Asinain kan i rauh pek, kan tei pek, hi ral cu ral ṭhalo a si. Hi ral cu ral dik lo a si. Hi hna ral cu kan uk kan duhmi vai ah a kan uk dingmi, a kan ṭhihruai dingmi ral an si kho lo ti kan ruah chung paoh tu kha cu hi ral tei ding kha kan mipi hrim nih khan kan i timtuah hna lai timi te zong khai ka hmun ah vun nolh ṭhan kan duh i tutan kan i timtuah ning tu hi cu hmun tam hmun dang deuh pi si kan hriam le kan hrei timtuah ning le a zei dang thil umtu ning vialte zong he kan tahchunh tikah hin 2025 tu hi cu kan tuah hau timi te kha vun chim ka duh i biahlei deuh te pakhat te vun chim nolh chap ka duhmi pakhat te um Hakha khualipi hi kan kalpi lo kan nam lo a si ahcun thil fawi si lo Zei ruang dah si lo kan ti si ahcun nihin ni nunnak a pe cuahmah mi ralkap hna hi kan ralkap CDF hna hi misual an si ti caan kan phan lai. Ṭhatlonak nih a kan tei caan phan lai. Mah kha ruah peng a hau. Vawlei cung ral a tumi caan sau aa rauh deuhmi ral paoh ah khan mah kha chuak. Anmah le anmah kha kha khan ralhrang sinah a tam deuhdeuh a caan a sau tikah ralhrang sinah an ṭang deuhdeuh an kal deuhdeuh. Cu bantuk cu tu hi kan tam ngai. Hakha khualipi ah Cucu ma nan duh deuh asiloah rawh dah nan duh deuh? Ma kha kha thim hau ralhrang nih uk ṭhan i kha bantuk thinlung put i mah le u le nau te le fa nunnak a pe dih cangmi kutke a pe dih cangmi zawn ruah loin hi ralhrang hi a hmaan bak lo a dik bak lo ti zong kan theih ko bu ah cucu zawn ruah loin khakha nih kan miphun kan society a tei ahcun kum 70 chung zong kum za chung kan chuak kho ti lai lo. Maka kha kan i thim deuh lai asiloah kan thi a thi kan thi a thi khat kan nun a nun khat kan har a har khat kan miphun ning in a za kin kan tuan cang lai tin da timtuahnak kan ngeih lai i hi ral hi kan tuk lai ti kha kan zapi choice thim tuah ding ah tu zan in vun chim chap ka duhmi cu cu bil deuh ah a kan zohtu vialte zong rak i thim u ma cu diar hmun ah cun kan diar cu caah cun nangmah choice nan 2025 cu a tha bikin prepare kan i tim tuah ko timi te zong kha khan vun nol chap ka duhmi si putluang tampi ka lawm. Kan i lawm tuk hringhran. Bia a dih sul le ti bak ka fa tu zan nan biaruah ca a caan zong herh si le tlawmpal cu kan fir pa te ko lai ha mipi pawl voi kan ruat thiam ko an a hi ka hin kan kan hruaitu lawng te an si ca khan tu zan ca herhmi deuh kan von i ruah lai em a pakhat te update von tuah ka duhmi cu ma Missouri Chin Bap Chin Evangelical Baptist Church nubu nubu pawl ah kan uar bik min ah nan nan saka uar bak nubu e ha bantuk miphun dothlennak Khrihfabu min silo nubu min bak in dollar 500 nan van kuat e kan i lawm taktak ti kha nubu pawl nan cung lawmhnak bia van chim ka duh e. Kan nu le nih thlacamnak lawng si loin hi bantukin nan kan dirkamnak mi nih zohchun awk zong nan si ti kha hika hmun hin van chimh hna kan duh. Cun kan a dang ka van chim hlan te khan kan hnulei background te kha aa thlen lengmang ca kha van kan ngaithiam kan zel number kha 704 794 7628 704 794 7628 zeitik caan poah ah mah ka khan kuat khawh si. Kan ṭhut lio zongah kan ṭhut lo lio zongah mah ka number ah te khan rak kuat khawh peng a si ti kha von nawl le von sawm kan duh hna. Pahnihnak ah Reuben a dollar 50 nih a van kan te pi long nai hrawng cu biatak tein na van kan dirpi na cung zong kan i lawm tuk ti kha van nawl ka duh. Siang cung dollar 100 Mah cun Christian Bipar ti sile dollar 70 a si khawh ahcun nan khua hei ti ti macun nan peknak a chan hei ti bantuk tete kha van kan ṭial piak chih lo ah zong kha thazaang ṭhiamṭhiam si ngai. Cu cung hnin phaikhua dollar 300 an a pemi nan zapi te cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei ti bu le kan i lawm tuk kan ra kan teinak hrimhrim lai tinak a hika ṭhumi nih kan kut van bengh piak hna usih. Kan i lawm taktak si kan i lawm. E, hika kan ṭhut cu kan pule nih an rak chim cang kha. Minthan ding ah van te seh le mah kaa ṭhut minthan si cun kan nih te hna ṭhu kho ding kan si lo. Mah cun lawknak ding phaisa kawlnak ding tiah le kan nih hna nih bantuk kan thiam kan ṭhut khawh ding zong si lo sinatin miphun dawtnak thinlung nangmah le keimah kan ngeihmi kha i hrawm ṭi usih. Bia thei ti usih, ṭuan ti usih ti kha thawng i thanh i thei usih ti ruah hika hmun ah kan rak ṭhutnak si rua te kei cu ka ruah e. Cucaah cun khoika hmun ah bantuk tlang aunak kha ka ti khawh tawk miphun ca kaa telnak ah hin thleidannak khoika hmun ka ngei lo. Na peknak ah pe ko sinatin khuazei dah ka pek lai ti tu cu nangmah kha na biapi tukmi kha a si cah khan von i ruat. Hakha peng Hakha khuasa na si ko na buin hmun dang lawng ah na pek sual si cun naa palh sual hnga maw? Naa palh le palh lo cu nangmah tein von i ruat law hmai le thil a can tikah zeitindah na phisin zeitindah naa phisin ve te lai ti zong kha ruah awk ruah caan le ruah awk ngai a si rua ti ka ruat e. Cucaah cun bia kan chim ah khin lungfak deuh bia kan chim ah khin mi cheukhat ca rak fak tuk tawn mi cheukhat ca thazaang rak si ve tawn. A hika zawn te van chim ka duhmi cu kan pu siang kan president he Amah nih chim bantuk khan biachim cu thiam ve lo, a lungthin ca ṭha taktak a timi kha a hmaan bakmi si bak kha keimah zong nih a hlan ahcun a chung ka luh hlan ahcun ka rak rem bak lo. A biachim bak ka rem lo si ko. A do bak in ka rak do ve mi si. Eh, a chung taktak kan van luh tikah zeitluk in dah a thin sau ah zeitluk in dah khi miphun a dawt timi ka van hmuh tikah hin ka upat khawh tuk. Cucaah cun hika hmun ah bia kan chimmi kha kan i khat dih lai lo. Cheu nih nem deuh in kan chim lai, cheu nih hrang deuh, a cheu nih a piat deuh in cucaah khin kan biachim khi miphun an dawt ruangah a si timi thinlung put te nan rak kan ngeihpiak ahcun thazaang lawng te si ko ee ti kha van chim ka duh mi ṭha lawng te an si ko ti kha van nawl ka duh. Siseh law a donghnak ah Pu Siang ka ka van hal ta lai ee cun Pu Kep mah dih cun Christian le kan kan kal te lai em. Pu Siang cu kan president cu tunai ah zeimawzat update le tuah ding na van kan chimmi chungah khan 1.7 million ti sama oh mah kha tukmi ah khan US ram ummi Hakha peng ca lawng ma si silo vawlei cung Hakha peng ca dah ta kan zapi te dah a si ti kha pakhatnak cun pahnihnak ah atu ah hin um, pakhat le pakhat ti mah cu nangmah president na si caah tahchunhnak ah na kanmah nakin a ngan deuhmi atu Hakha nakin khoika dah a fa deuhmi an um maw um lo ka thei lo a kha bantuk nih khin i remnak ding ca le hmunkhat rianṭuannak ca ding ah hin nanmah nih maw va sawm ding le va len ding a si maw anmah nih maw zeitindah a ngan deuh nih maw sawm ding si maw a fa deuh nih dah va i sawm ding le thil ṭha khuakhannak lai va rel ding khi va sawm ding le biaruah va timhpi ding a si ti te khi nangmah na hmuh ning a ruang cu zei ruah dah kan hal ka ti si ahcun pakhat le pakhat karlak ah hin kan kan khi kan buai tuk cio ram chung zong a buai bantuk ramleng zong kan buai Khrihfabu ko ko hmanh kan i funh kho lo tikah khin ram chung tu cu a buai ding si ti zong kha ka ruat ko na te cucu a buai ding si ti ruahnak cun nangmah nih na hmuh ve ning ah a fa deuh nih maw kan i sawm ding si a a ngan deuh nih a ṭhawng deuh nih dah biaruah le hmunkhat rianṭuan ṭi kan i sawm ding si ti te kha van kan chim ding upatnak kan sawm. Seh Pu Tlawng ka lawm tuk. Um, biahalnak ka vun leh hlan ah khan kan mipi pawl in cun ka lawm. Cawngya te ka vun lut ta lai. Cawngya vun luh kha ṭha ruang cu mipi he uh, vun i ton lio i Cawngya vun than pa lamang kha ṭha te. Uh, Pu Thawng program kan neih mi kha te uh, zarhtani zan ma si Sunday zan te ka vun thei lo i vun chim chong nan chim rih lo ca khan KKG tu lio ral tu cuahmah mi hna KKG kan unau pawl hika Rungtlang aa thawng kan join lai timi te he kan than hna kan mipi hna tutan na ral tuk mi cheukhan in cun nan theih lai cheukhan in cun nan vun thei lai lo detail deuh kan te lai cu te ral an tuk nak ah zeitin zeitin an tuk CDF Hakha zeitluk in dah kan i tel ve CDF Hakha i kan drone le kan bomb cheukhat nih cun kan bom e tiah zong that ne ma kha zeitin dah ho bom set dah si ti bantuk zong kha fianter an van tuah te lai timi te kha kan thanh hna. Tuzan ah zohmi vialte kan join ṭhan KKG he biaruahnak kan nei lai timi te kha cuang ya phat van lu ka duh. Cun a pahnihnak ah CDF Hakha khikai ground lei ummi kan ralbawi hna nih Ongbali ti kha Kawlram ṭhangmi cu kan hman ngai te. Hi kan raffle ticket an rak zuar lai a rauh hlan ai ka hin Christine sin a phan te lai pa tlung lai Christine an vun caw ngia te lai ke man vun thanh chung ka duh mi cu dollar fang hra te lawng si lai a cawk man ka ticket kha te raffle ticket ka sinatin an poh ding cu Hakha khua i inn hmun ṭha taktak mi hmun hnih si lai mu I Hakha inn hmun a fa le a tlawm kan zapi nan theih mi si sim hau US inn hmun nak man fak deuh mi si mah kha dollar fang hra te cawk khawh si lai nan poh lai timi te kha thawngtha kan thanh hna minung phat fang hra si ca khan a limited ngai te tampi cawk cia te timi te kha tuzan com chung ka duh question ka vun ti hlan te ka lawm tuk timi te kha vun chim ka duh cun a se pa tlung in a khal mi kha atu i 1.7 million phaisa kha te kan i tukmi kha kanmah NA team timi USA ummi le Canada ummi lawng kan si timi the fianternak vun tuah ka duh. Kanmah NA team chung i kan supporter le kan mipi hna sinin kan goal ding kan i timhmi si. Cun ramdang khi ramdang mi Japan, Norway, Australia, Denmark ti anmah kha anmah dang tein thawh ve lai. Cun ramchung zong le si khawh tawng an tu bantukin a kan ṭanh lomi ralhrang lei ah kop men um bantukin a rak kan ṭanh tukmi ni fatin te a rak kan bawmmi khan um ve ṭhiamṭhiam i ramchung le zong mah si khawh tawk in a zuam ve le mah vialte thazaang phone khan zei kan ti lai ral teinak caah kan i timtuah ko timi te kha vun chim ka duh i tu i phaisa kan kawl ding kha kanmah North America team ca lawng si lai timi te kha vun chim ka duh. Cun a pahnihnak na halmi te kha vun in let ning law biahmaan i chim pah kha ṭha ko online te thil ṭha chuahnak ding ah hin a ngan mi nih ma kan som le fa mi nih timi zawn te kha vawlei cung thil a kal ning ahcun a ngan deuh upa deuh nih cun a ngakchia deuh le fa deuh cu ṭhihruai phung si nain a ngan deuh a simi upa lei nih ṭhihruainak tuah lo zong khan a fa deuh mi zong nih khan thil ṭha si ko timi cu va chim va rel ding kha si ko tiah ka ruah. Keimah pumpak zong hi 2024 July 2024 December ah khan hika hin zeikan ti lai Chinland Council kan okatha pu zing zong kha bia a rak ruah ko keimah pumpak in te a tutan cu hmun khat ah kan kalpi tuah hmun khat ah kan fonh tuah Chinland Council pe dir cang ca hin CDF vialte hi kha kan fonh nu se ralkap zong hin nan mah ti um hlau ti hna na kan ti kho lo ma ti tiang khan kan rak ti ve ko kei chim duhmi cu thil ṭha si rua kan timi cu a fai ngan ne ti lo i ruahnak i pek ding bak si tiah ka ruah a ngan mi hngah lengmang zong kha ṭha lo cun a fami a nganmi ti um loin Pathian nih minung caah tluk cio kan sermi kan si ko caah khan kan ruahnak thil ṭha Laimi kan i funtom deuhnak ding Laimi kan i dawt deuhnak ding kan thazaang deuh umnak ding ti bantuk cu ruahnak cu hei chim cio cu ṭha tiah keimah nih ka ruah timi ti kha na biahalnak ti kha mah ti kha in la ding law ka lawm. Siseh kan i lawm tuk hringhran. Eh, um, Bia he van hal lengmang ahcun pakhat te belte van kan pe piak leng cu tawi tein chim na thiam ko ca khan. Siseh, siseh. Hakha cu paisa lawng nan au ah khoika hmanh atu zong ral nan do ṭung lo zeidah au lawng nan au ah a kan timi an tam ngai. Mah cu pakhat te van chim kan duhmi hna cu mipi pawl Hakha kong theih na duh ahcun mah ka hmun ah hin rak ra law share ka ti zungzal mi kha si. Share na share tikah khan mi tampi nih an rak theih ve. Khoika he dah thawng hmaan si ti kha an char khawhnak ding ahcun amah le a hmun te na charmi kha hmaan bik si lai ca khan atu zong ah president nih a van kan update mi he a dang chimmi man a zumh deuh lai maw hika president chimmi dah ti kha duh rak i thim ding in mipi zong van sawm hmasa hna Pu Siang nangmah nih van kan update ding kan sawm. Siseh se update vun ti le ma te simple ngai mi te kha sen vun kal mi te kha tu kan chim bantuk kan ruahnak he tu lio dothlennak ah hin zeikan te lai positive lei a ruat mi aa zuammi tei duh bak mi Pathian aa bochanmi group khat kha kan um i khat lei in ralchia mi complain lawng tein a bawh mi ralchiatnak rumro a ruatmi phu kha kan um. Vawlei cungah khan Bible ca zong si ko minung phu hnih lamah kha kan um. Lam a kami zulmi a bimi zulmi ti kha kan um ko caah khan a zei khom sangnak khan mi sa ka van le ka duhmi si. I keimah nih lehnak hmanh in CNA le kan upa maw Chinland Council upa khi hal hna sehlaw fiang tein chim khawh lai. CDF Hakha hi atu bantukin Spring Revolution aa thawk ka in raldohnak Chinland Council nih kalpimi siseh CNA siseh kalpimi aho dah tam bik aho ralkap dah nih thawh tam bik timi kha lo CDF Hakha nak tam mi hrim um lai lo chim ngam tu zan ah a minung sin a minung lu in sia thazang in sia kuan le zen in sia ngaihchian sia aa thawh bak mi kan si ko timi te kha tuzan ah fianternak ka duh. Cun thaizing kip tu i KKG zong nih rak chim than lai. KKG hruaitu zong nih maw zeitluk in CDF Hakha hi kan raldohnak kan i tel timi kha mipi nih hika nan thawhmi vialte hi hika kanmah NA team nih hin kuan le zen a si khawh tawng kan zalh, si khawh tawng ral teinak ca kan i zuam i mah vialte kha ka kip ah Razua ah Matupi peng ah Palewa ah Tidim ah atu bantuk KKG ah kan kal dih ral kan tu bak atonai Pu Thawng na vun chim ko kha a herh ahcun Kawlrawn tiang kal kan i tim timi te kha na vun khan mi kha vun chap ka duhmi si. Pathian a ṭha i ni tiang ahcun raldohnak le cun kan nih cu tam tuk kan thazaang kan ngeihchia kan hman ko timi ti kha mah ca cun ral an tu lo an tuah lo ai zi timi khi cu an hmuh lo mi si thei la an hmuh ko buin ha chim a si thei la pu tlawng ka lawm. Siseh kan i lawm. Chim duhmi cu hruaitu a si ve lomi deuh nih ka ti lai cu mi sawsawh nih kan chimmi nak khan nanmah kan president le kan hruaitu te nih nan chimmi kha khi mipi sin ah kan va chim nolh tik zongah hmual a ngeih cak khan kan van in chim Ka lawm ka lawm. Siseh law Pu Kep mah nangmah kan hal dih khan Christian nih khan caan van la ṭhan te sel caan sau taktak ka van lak natein poi lo tu zan cu kan rak in nawl cang hna kha herh si lo minute zei zat zong a kam van ei te ko la a biapi ngai mi si ca mah tin an kan ṭhutpi kho tuk ti lai lo a tuzan hi cu an tling cah khan kan van pah deuh la Pu Kep kha bia van ha kan duh ve mi cu tunai ah update ka van tuah mi nubu kong khan na thei ko. Nubu nih kha ti bantuk te anmah le si khawh tawk tein hun tuah bantuk khan mino zong nih Khrihfabu ah an hal hna khin bupi phaisa lawng khan kan pek tawn mino le nubu pek timi hi a tlawm ngai tawn. Cucaah cun kha ka van sawm pah in pakhat mah cun tuzan ah ralkap angki bak naa hruk e ralkap angki naa hruk mi ruang ah hin zei bantuk na thinlung aan danter mi um maw? Zei ruang ah dah mah hi ralkap angki nangmah nih naa hruk ve? Cun naa hruk tikah zei bantuk thinlung ṭhawnnak zei bantuk dah aan pek ti kha ti. A keimah nih cun kan khi ka theih kan kan keimah nih cun chim ning kan chimpiak khawh hnga na tin nangmah bak nih ralkap angki naa hrukmi a ruang kha van kan chim chih dingin kan van i sawm. Putluang nih an hal te bak lai ka timi si kha mu. Na aw na aw Na phi Pu Kep no na phi. Che ka lawm. A pakhatnak ah nubu kong ka vun chim lai i nubu hi an ṭhawng taktak. Nihin ni ah hin America khuapi kan zoh tik zong ah hin thlacam bikmi hi nubu an si. Rawl ul in thlacammi zong hi nubu Ka dang cu ka chim lai lo. Kanmah Khrihfabu hin nubu hi thlacam zeitik hmanh ah an dai bal lo. Cun a hlei in kanmah Hakha CDF ca hi thla an cam lo hi a um lai tiah ka zum lo. Keimah ka hmuh khawh tawk. I thla hi an cam bak nubu he i lawmh um taktak ram le miphun ca siseh pastor ca hrimhrim ah hin mi zeidah thlacam bik hnga ti ahcun nubu bak an si ko lai. I nubu he khuazei nubu paoh he thlacam an ṭhawng. Asinain a hlei in thlacam lawng si loin nihin ni ah Missouri ummi kan nubu nih ka hin Rungtlang au thawng te zongah dollar 500 an hun kan pek i kan i lawm taktak. Naite paih kan tuah ah khan phai an kawl mi si ko lai lo. E kan i lawm taktak. Pathian nih thluachuah pe chin lengmang ko hna seh. Atu lawng si lo, atu a ra laimi an chim dih cang hi atu a ra laimi caan hrimhrim ah hin tampi mipi thazaang le mipi chaw le va a herh ko ti kha vun chim ka duhmi si. Nubu nan cungah kan i lawm tuk timi kha vun chim ka duhmi si. Ka lawm. I nubu kong cu mah vial cu vun si seh law ralkap angki kaa hrukmi hi zei ruang ah dah kaa hruk ti cu keimah le ka lungthin te si lai mu. Keimah hi NA support team ah kaa chia ti bak lo. CDF bak ah kei kaa chiah. Kei lih chim lo te. Kei cu ral do mi bak ah hin kaa chiah ko. Atu zong hin atu zong hin ral do pengmi bak ka si ko tiah ka ruah. Zei ruangah ral do timi cu hriamnam aa tlaihmi an um, aa tlaih lomi an um. Nihin ni ah kan ralkap tampi a ṭhu komi zong an um ko. Cucu anmah le an ti khawh tawk an ral kha an rak do cio ko. Ti kha ka lungput si i cucaah cun CDF ka si ko ti hi kei cu fiang tein rak thei ko. Mipi zong nih i ral ka do bak ko ti kha chim ka duhmi si. Cun ka lungthin put hrim hi Halkha lawng te um peng cang. Kei cu kan CDF Hakha CDF cung ah khin zakhat zakhat ka lungthin um. Kei cu ka chim ka chim ko anmah sin ka tlun lio zongah ṭha tein ka chim ko. CDF nan um chung paohpaoh cu zeitik hmanh ah kan in deuh hna lai lo. A dang ni ngawl ni zong ka ngawl bak lai lo ka ti ko. Kan deuh bak hna lai lo. Kan bawmh khawh hna le bawmh khawh hna lo tu si lai ka timi si. Kei cu khitiang khin ka chim ngam. E nihin ni ah innchung khuakhar hin tampi rian herh kan ngei cio ko. Asinain kei an ka fial ngam lo rian herh. Kei cu zei ruangah kei CDF ka si hi ka ti ko hna. Ral do mi ka si. Cucaah cun ral ka do peng lai ka ti i nihin ni tiang cu an dai. I ka chim duh bikmi cu tuzan zong hin ral do kan sawm hna. Mipi vialte hna. Nan theih ko, a theimi nan do ko, keimah bantuk nan si ko. Heh tiah nan chawva an ral nan do ko. A hmaan, a do lomi tampi kan um rih. Cun hi nak hin do deuh hau rih timi te kha tuzan in vun chim ka duhmi si. Nanmah le nan um hmun cio in ral kha do khawh si. Cucaah cun a kan zohmi mipi zapi tein a kan zoh lomi zong a kan zoh laimi zong vun chim ka duhmi cu ral do ah hin i thawh cio hna usih law teinak hi Pathian nih a kan pek lai i kanmah ta bak si ko lai ti hi ka zumh bak mi si. Cucaah cun kei cu ka lungṭhawng bak i Hakha tuknak kong ah mipi nan buai te lai dingmi a ra laimi a ra dingmi ṭhatnak chiatnak a ra dingmi vialte zong khi ruahcia dih si ko. Asinain kanmah nawl si lo. Dothlennak tuahmi nawl si ko. Cu dothlennak a tuahmi Hakha CDF kan Lai ralkap mipi ralkap an tuah dingmi kha kan zulh hna kha kan rian si ko. An duhmi cu ralkap uknak an duh lo ruangah hi thil vialte hi an tuahmi si ko. Ralkap uknak a duhmi cu nihin ni ah Halkha chung zongah khua an sa, an phu an dir, an duh paoh in an cawlcang ko. Ralkap uknak duhmi cu asinain ni nikhat nikhat kan ram aa then tikah cun an hacang ni rial te le an ni ni hlih te le mah hna kha an min vialte an um dih cikcek an sining an chungkhar zong an um dih cikcek an ni ni hlih te lai vava an tum len te lai nikhat nikhat cun Cucaah cun a kan zohmi zong siseh, cun kanmah NA supporting zong siseh, ral kan do bak timi kha zakhat zakhat kan lungthin put a um seh. CDF Hakha CDF bak kan si timi kha kan lungthin put a um seh ti kha vun chim chap ka duhmi si. Cucaah cun ralkap angki lawng si lo luchin zong ka chim rih lai. Mati lawng hin ral do ngah deuh lo. Ka lu hi luchin hau rih. An hnu cun meithal ka put lai cang in ka put dengmang te khi tiang khi si. E ka lungthin put kha chim ka duhmi cu zakhat a zakhat nihin ni ah Hakha CDF kan si ral kan do ko ti kha chim ka duh bikmi si. Kan naule kan fale nih nifate hriamtlaih in heh tiah ral an do. Kannih nih nifate hmuar le ka le heh tiah tha le zaang he heh tiah kan tawl kan cang ve. Ral do kan i khat bak ti hi kei ka hmuh ning si ko. Cucaah cun ralkap angki hi kaa hruknak si. Cun keimah ka lungthin hrimhrim hi zor hlah seh ti ruang zongah kaa hruk chih rihmi si. Zor hlah seh Hakha CDF support nak ding ah hin hi bantuk thil kaa hruk lo cun ka lungthin zor dih le ti zong ka phang. Keimah le keimah thazaang kaa peknak si. Cucaah cun ka dirhmun hi cu Pathian nih ka zaangfah seh, ka umpi seh. Chungkhar zong nih thlacamnak an ka bawmh i zakhat a zakhat Hakha CDF ram ca hi cu zakhat a zakhat ka pe bak lai ti hi zong hi cu ka chim ngammi si. Ka thih lo paoh cun cun ka thih le ram ca thi te ko ning ti zong kha ka hin ka chungkhar ka chimh pengmi hna si ko. I vun fianter ka duh bikmi cu zakhat ah zakhat raldomi kan si, Hakha CDF kan si timi kha tuzan na biahalnak tluang a tlamtling ma tling lo dik mah vial cu siseh law a tlamtlin lo le kan hun peh chep te lai tampi ka lawm. Siseh kan i lawm tuk hringhran a tlamtling taktak Christian nih a van holh rua ka ti a van holh hlan ah ka van holh ta than mah bak kha pasal lungput sia ah hikai kan pu la pipa kha ka van nolh ta ve la pu pu kep nih a van chim lo mi te nan angki hruk mi khe ah ka thazaang ngai se ti Mah angki nan i hrukmi kha hika ram le ah nan i cawkmi maw si maw? Kan ram chungin nan i cawkmi maw si? Tahchunhnak ah ram chung bak angki kan ralkap nih ni hrukmi kha i hruk law maw a si lo sual ah mu i hruk u si law maw kan aa khat nan ti maw zuat ah kan i cawk zongah aa khat ko tiah nan ruah nan nan ruah ning te khi a thazaang van kan pe ding la hmailei ah cun ti bak hin a taktak ahcun tunai Pu Kep nih chim bantuk i hruk cio dih ah ralkap pe kan si ti bak hin oi ka sporting pawl ha ca i hruk cio dih hmanh khi ka lung ah vong um ti na nan pahnih nan kan zoh lengmang hna nan lungput khe kan Chin ralkap ahcun hei ka online ah a kan ṭhutpi mi ahcun ralkap taktak bantuk lungthin ah khin kan ngeih piak hna ti upat zong kan upat hna le pipa nih angki he zuat ah zong i cawk ding sa ko na ti maw silo ram chung a tlun bak ah i cah ram chung ta bak kha run i phorh rai kan hman ding sa ko na ti maw silo ah kan thinlung kha biapi ko tiah ma na ti ma cun hi na hi kan i hruk mi thawng hin zei bantuk thazaang dah mipi sinah zei bantuk dah mipi a sermon hnga mipi caah khin sermon a tuah hnga ti na ruah ning van kan hrawm ve ning kan Na biahalnak cu serious ngai in vun in leh le vun i serious ngai hau. Serious lo deuh vun leh le laklaw deuh vun um i zei si zongah vai ah kan ralkap hna thazaang peknak hrim ah khan ralkap uniform i hruk hna si ti kha kan rak ti tawnmi si. Mah ruang khan a dang pawl tu hi an vun i ṭhum dih i pukip zong he tuzaan he voi thumnak hrawng naa hruk si ko lai dah ka ti. Aa hruk sai bal lo a ngei peng nain kei cu ralkap angki taktak ka cu pukip cu ralkap angki tak si rua ka ti pukip si ko lo ma. Ani ralkap angki taktak bak vai ah aa cawkmi si. Kei hi cu ralkap angki taktak kaa cawk cu a tlaih nain ka tlaih sual a ti ka thinphang pah ziar e. Vei ah Army ta bak seh. Army ta bak seh. Rualo pinah rualo pinah pukip hi ISIS hi USA ah rak la hna sila tlaih zong tlaih sual men kho. Zei sung ah vei si. Hlan lio te khan Rungtlang kan rak ṭhut lio ah khan kan ralkap hna ca i a thi lomi kan rak au piak te khan upat peknak ah ralkap angki phun hi hruk hna si le angki nak ti bantuk pawl khan kan vun timi in khan kan vun thokmi si pukep chim hi a dik ngaimi si. Zei ruang te cun kanmah le atu lio ah cu kan duh ruangah ral he thomi si lo i a caan cu cun kan duh lo buin kan liang cung a tlak ruang khan kan dohmi a si caah khan atu zong cu meithal kan i tlaih lo ziankuan kan hmang lo nain bia le hla in kan ti lai ma online in ral tu ve mi kan si ko caah khan ral Thil thuam i hruk zong kha kan i cu i hruk awk ngai te zong kan si ko tiah ka hei ruat te. Kanmah le kan thiamnak a zawn cio tein kan liang cung i a tlami kan rian cio te kha zumh awk tlak te tu in kan ti khawh tawk in hawi bantuk kan thiam men lai lo. Hawi bantuk zong kan ṭhawng men lai lo. Nain kan zawn i a tlami te kha cu hrial lo tein ralṭha tein dirṭi kha kan Mah liang cung a tlak caah dirṭi cio kha a biapi ti kha vun vun kawm ko ning law i hruk khawh a ṭha i hruk khawh lo zongah a donghnak ahcun kanmah le kan zawn cio tein ral kha kan tu cio ko timi te Pu Kep nih a vun chimmi kha mah ka te kha a si ko timi te kha si lo te a tling ko rua dah ka ti. Ka lawm Pu Tluang. Za Christian ca na na holh duh ti lo. Nang ne na vun na vun Song kher kher song kher kher a duh cang. Vun vun pe ko Ka seh phan ka Christian phan na lo lo la. Ah capo capo biatak pa te mipi pawl a karlak tete kha bantuk kan van tuah mi khi kan bia kha kan mah thu mi ca khan khi a boring tuk ve sual lai ti kan phan ca kan van tuah tawn e a thu mi hmanh kan i theih thiam a ca leng nih khan cun van kan thei thiam chinchin lai ti kan i ruahchan ca kan i lawm siseh Christian nih a huam tiang van hruai seh law amah nih caan a duhmi vei kan pek te la kan pek ti lo sila amah nawl siseh la amah sinah cai kan van pek ṭhan ka lawm. Siseh putlang ka lawm nan biachimmi nan chim nan relmi a ngaih a nuam. Mah tiin cun pumpak cio nan lungthin put hna zong kha a vun lang dih i vun hmuh khawh ngai si. Ram le miphun caah zeitluk in dah lungthin put nan ngeih tiah timi kha ka vun in hmuh khawh hna i nan cung zong lunglawmhnak tampi ka ngei. Cun upatnak zong kan pek hna. Uniform kong hna nan vun chim i kei zong hi uniform hruk hna zong hi ka lung ah a chuak dih hnek cang. Mah tiin cun atu kha tuan deuh khan putluang nih khan ka hin Salai Za Thang te na vun auh i ka ngaih a chia tuk tiah a ti nan ti khan Za Thang hi na phun min a si ṭheo lai ti ka ruah ka palh lo a si ahcun e mah caah khan kei zong hi Khenglawt tiah ka ti. Za Thang tiah kan i chiahnak le Khenglawt tiah kan i chiahnak he a ruang ti a um ve tiah timi tu kha putluang maka hin ka vun let a. E biahalnak lei ka vun lut lai e. Atu biahalnak ka rak tuah hngami he a biapi taktak e atu biahalnak ka vun tuah hngami he ka hen Salai Za Thang sin ṭhiamṭhiam khan a si le. Atu ka question pawl a tangmi paoh hi cu ka caan hi cu a dongh tiang nangmah sinah ka vun in bawmh dih lai e. Mah dih in cun nangmah nih bialehnak na ka tuah dih tu in khan a dang sinah khan tlawmpal ka vun kiar ṭhan te la bialehnak na ka kiar bialehnak a dih tu in khan biahalnak ka ngeihmi cu ral kan tei lo ahcun Chinland Council political platform zeidah a cang kho tiah ti a si. Mah khakha biahalnak khan na vun ka leh ding ah hika in kan vun sawm ṭhan. Oh, siseh ṭha tuk mah biahalnak kha vei ah aa vun pehtlai ngaimi khi si. Dohthlennak kan timi le politic kan timi kha vun i pehtlai ngai i mah hlan te ah atu i ka min hi ka vun i thlen pah tawn i ka vai ka min taktak atu ah Salai Za Thang ka timi kha ka phun khi Za Thang cu si ko hmaanmi si i ka thlennak a ruang zong hi a ruang um ve ko vai ah zeimaw caan ah ka chawva a tam pah tikah khan herh han cun hi cu vun i thlen pah ko si law theimi nih khan an kan theih ko i ka hei ti ma te kha si ka min zong kha thlen ti zong ah khan khi Za Thang kha ka phun min ṭhiamṭhiam kha si ko e mah te tu kha ka vun chim tak duh mi cu si i ral kan tuk tikah hin kan theih dingmi cu political le atu naingaizi le siyi kha han chet ngi kha chim lengmang mi si. Zeitindah hi kan tukmi tu i vai siyi hi zeitindah naingaizi ah hin aa balance khawh lai mu tlang te zeitindah kalṭi khawh lai ti kha ruah peng hau. Politics cu tahchunhnak kan chim si ahcun ral kan tukmi hriam kan tukmi kha kan duhnak hitin hitin kan i ṭhihruai lai timi tungtlang a kalpitu kha si. Cucu vialte kha atu bantukin sii khan zeimawzat kha cabawi cungin i remh khawh ti lo hnu ah biaruahnak in i remh khawh ti lo hnu ah atu kha hriam in tlaih i cuti i khat le khat i dil kha cucu pahnih kha si ti kha cu nan zapi kan zapi kan theih dihmi ah siseh law hi kha chungah khan atu i Chinland Council platform hi zeidah lawh lai ral kan tei lo ahcun ti kha mi tampi nih nan ruah cio ko lai te ka ruah i tu lio kan dirhmun ah hin i vai vun ruah lo awk zong a ṭha lo i zeimaw caan ahcun khabia kan chim tikah khin atu bantuk i khi naingai yi kha zei ah kan rel hrim lo ti kha si loin a biapi te a simi si kha vai ah hi zong hi biapi ten tha kan pek hau timi zawn ah khan vun chim ta usih law mah kong he pehtlai hin kan dirhmun te fiang te vun chim ko a si ahcun ral cu kan tu ngai kan tei ngai ko duhsah tein kar cu kan vun hlang ko kan ti na tein atu ah Hakha kan khualipi le Thlantlang ti bantuk Chinland Council a ṭhawn biknak i ka dangdang zong hi ral kan tei lonak khi zeimawzat cu um pah rih. Mah a si tikah hin atu Chinland Council pi kan platform hi zeidah va lawh te lai timi kha tongtet lo awk a ṭha lo. I mah zawn te kha kan mipi zong nih fian lengmang a hau. I tahchunhnak kan chim si ahcun kan Burma ram chungah khin atu i Cengkhai i party an ti cu party kha party hlan lio chan khin tampi rak um. E party hi cu bantukin vai ah khi zei kan ti lai unu i vai ah uknak a chuh hnu mu e mah hmun hnu zong in kan zoh tikah khan hmun tampin party aa thlenmi a tlaumi zong hmun tampin um Karen ram in kanmah Chin ram zong in Chin League party cu party kha party tam tuk an rak tlau kan chim duhmi cu hi ralhrang kan tei lo ahcun kan i sakmi min hi tlau te ko lai Makha kan chim duhmi poih si. Tuzan ah na vun hal duhmi leh ka duhmi cu. Hi ralhrang kan tei lo ahcun kan Chinland Council kan timi naingai kan i funnak pi naingai kan pantai a kan kalpi tu hi kha a tlau te ko lai mah te kha mipi zong nih tuzan ah hin kan fian ding a biapi ngai. Mah ca cu sayi atu lio kan mipi nih biapi tein sayi kan chuah kan kan ruahnak zong kan thinlung put zong ral tei a biapi bik ti kha biapi tein kan thinlung kan pek hau. I cucu dih hnu lawng ah atu i vai hi kan nai ngai hi a thawng lai ma kha vai ah ruah peng a hau mi si atu kan Chinland Council pi hi ral tei thluahmah usalaw a thawng thluahmah ve lai ral kan tei lo ahcun kan Chinland Council pi hi a tlau thluahmah ve lai mah kha kha kan mipi nih zei zawn hi dah ahin dah tangka kan thawh hau zei bantuk zawn hi dah kan papek hau zei bantuk zawn ah hin dah kan i biatak hau timi kha kan nai ngai yi umtu ning le kan si yi umtu ning zong kha tuzan hin biapi tein vun tuaktan ding le vun ruah ding kha vun chim ka duhmi si cu chungah tuan deuh ka chim bantukin kan tlamtlin lonak kha zoh usalaw kan chanbaunak kha zeidah si rih cun si lei in tah kan tlamtlin sorry nai ngai yin lei tah kan tlamtlin lonak zeidah si rih ti kha zoh hau ngai mi si nai ngai yi lei cun NUG zong rian kan tuan ti si lo le nai ngai yi lei cun hmun tampi in rian kan tuan ti cun kan i khah lonak Chinram chungah zeimawzat ummi zong nai ngai yi lei in cun atu ah Chinland Council cu thawng ngai khin representative umtu ning te hna kan sermi si zong ah a rem ngai a tha ngai asinain ral kan tei lo ahcun khan i khat a kan ṭhenṭhek dih lai a fiang mi si ma kha cucaah cun khakha ral kan tei khawh nak hnga ding tu kha biapi tein kan i hmaithlak khawh ding ca khan atu i kan chim duhmi poi cu Chinland Council pi hi ral kan tei lo ahcun a tlau te lai nai ngai hi party tampi an tlau Burma ram chungah kan Chin zongah party phunphun an rak ser an tlau Unu in uknak a lak chan in nihin ni tiang kan zoh zong ah hin hmun tampi ah khakha vai ah Kawlram Burma ram chung ton bia rel awk tampi um cang. Cucaah cun vai ah ma cu te cu kan ruah hau mi si. Cun kan mipi thinlung put zong ah atu lio ah party a thawng bik tiah kan ruahmi NLD te hna zong he vun ruat hmanh u law. NLD hi uknak a lak khawh i 1990 vai ah 90 lio ah teinak a hmuh nain uknak an pe duh lo. Cun naite 2010 ah nan theih bantukin tei sorry 2015 in teinak kan hmuh i 20 tiang kan uk i kum nga te. Cucu duh lo paoh cu party a si nain rian a ṭuanmi kha a um tuk lo khan a tla. Khi mipi caah khi zeidah a chuahpimi a result a chuahpimi kha a um tuk lo khan a tla. Mah zong kha kan mipi nih tongtet ngai hau. Kan party umtu ning atu hi kan ser cuahmah mi kan party kal ning zong ah a min lawng kan ser i ral kan tei lo ah ta zeidah chuah lai. Cucaah cun ral kan tei lonak a ruang ta zeidah si? Nunnak tampi an pek sen ko ṭung. Kan ralkap hna zong nih vai ah an i timhtuah ning a ṭhat ko ṭung. Kha kan ral kan tei khawh deuhnak ding caah hriam ṭha tel kan i ser hau maw? Siloah hriamngan kan tei khawh hriamngan kan i ser khawhnak ding caah zei bantuk dah herh ti tiang kha biapi tein hi ral kan tei khawhnak ah kan ata chet kan ang chet pawl kha biapi tein vun zoh chih ding kha a biapi ngai i cucu dih hnu lawng ah hin atu kan Chinland Council pi kan timi te hna hi sullam an ngei lai. I maka zawn ah mino thinlung le upa thinlung aa ṭhen ngai. Keimah ka hmuhnak ah upa deuh thinlung nih cun nai ngai zi kha biapi ngai tein kan ruah i hmunkhat ah i fun thluahmah i kan i funpi ah hin ral kan tei lai timi khuacuanhnak he um ṭheo. I mah te hi pakhat te ka chim lengmang mi America America i a rak ummi decentralization policy a rak ṭhawn tuk ruangah atu bantukin America pi nihin ni tiang hi an i ṭhen lo i him tein um khawhnak zong kha kan rak chim bal. Cun centralization pi kha micheu nih centralization pin ralkap kan ser lai ti an rak duh ve America zong hi phoisi pung an rak ṭial lai ah khin an rak duh i centralization in kan i hruai lai an ti i federalism federal pin kan i kal lai ti an rak ti. A cheu nih cu zeitin an rak ti ve an ti si ahcun anti federalist pawl khan rak dir ve. Cu nih cun kan nih cu federal lawng si kho lo, state in army kan i ngeih hau, state in kanmah tein militia kan i derh khawh hau, kanmah te pumpak cio zong in meithal kan i thlaih khawh hau timi an rak dirpi ve cu. Cu tikah cun cucu nih a tei tikah America ram ah hin atu ah state in ralkap i ngeih khawh dihnak vialte, state in meithal i ngeih khawhnak vialte a chuah tikah vawlei cung ral tuk men America hi chuahpi hna selaw vawlei cung ralkap tia ṭum lonak cun mipi hi ral tuk an thiam deuh lai, ralkah zong an thiam deuh lai, meithal nih ngeih dih, meithal nih an thlaih kho dih. Cucaah cun anmah le state cio zong in ralkap an i ngeih dih tikah ahohmanh nih uknak an i chut kho hna lo. Zeitluk i federal pi ṭhawng supi kha federal cozah pi kha a thazaang a dor men ah khan state level kha federal tluk in an tha ṭhawng ve. Khatlei kam in kan zoh si ahcun federal pi khan dirkamh kha bantuk zawn khan atu i kan dirhmun zong ah hin upa deuh zeimaw khuaruahnak ahcun centralization khuaruahnak a tam ngai, federal khuaruahnak a tam ngai, a chia ka ti lo. Asinatein makhakha federal pi a dir khawhnak ding caah anti federalist kha protection tuah piak ve hau, dir piak ve hau. Vai ah pi ne pawl level miu ne pawl de tantra pawl kha dirkamh ve hau. Mah lawng ah khan federal pi kha ṭhawng kho cu. I cu caah cun kha bantuk pawl kha atu zong ah kan ral teinak ding caah hin peng le tlang cio i an dirmi hi a biapi tuk. Ral kan tei khawhnak ding ah hmailei caan zong ah Pi Thawng Suh nih a duh paoh i aanan ting lonak ding zong ah hin kan state cio in, kan city cio in kan pengtlang kan dir cio kha biapi tuk. Kei cu ka duhnak ah cun atu hmenh in phuaisi pung pakhat um selaw Chinmi simi Kawl miphun a simi paoh nih an tai meithal thlaih khawhnak um seh timi hi phungphai chia cang seh ti ka duh. Cucu tiang khi kei ka dirhmun cu si. Cu ca cun ka hei chim duhmi puai cu kan ral teinak ding ca biapi taktak mi cu zei dah si kan ti si ahcun Chinland Council kan timi te hna hi ral kan tei taktak lo si ahcun an tlau te lai. Cucaah cun ral teinak hi kan mipi nih khua kan ruah hau. Cucu lawng ah Chinland Council pi zong a fek lai timi te kha kan vun nolh chap ka duhmi si. Tampi ka lawm. Se question ka vun in hal mi le na vun ka leh mi a tling tak tak. Tuzan maka bia a rak ngaimi mi hi he bia a theimi hi cu zeidah a cang, zeitindah kan ṭhut der ning si, zeitindah kan i timh tuah ning si le mipi nih zeitluk in dah mipi thazaang kan herh te timi cu nan rak hmuh khawh dih le te ka ruah. Question pahnih te lawng tang ka vun hal ta lo la kan caan zong a rak tlai pah cang ko nan tiin tuzan kan i ruahmi hi a rak biapit tuk ve ruangah khan vun kan zoh ko u tiah ti kha mipi zong kha vun in sawm chap ka duh. Mah din cun pakhat question ka ngeihmi cu ral tei lo in ral hiar lawng in Hakha mipi thinlung put a rawk kho maw tiah ti si. Siseh mah te hi usiang zong nih vun let te selaw ṭha ngai nan. Kan Hakha thinlung atu ah ral a tei lomi hna caan sau ngai ral a um ral chung i khua a sami hna minung pawl hi vei ah an ram ah hin khi rawhralnak tampi thinlung put kha mu thinlung put rawhralnak tampi a um ti kha vei ah kan chim lengmang mi si. An nan theih lengmang mi ca ca rel mi hna cun nan theih ngai lai. I cu a si caah hin atu ral hi caan sau deuh te kan i rauh i kan i ngial deuh paoh si han cun kan mipi thinlung kha cucu hoih lei pang cun a kal ve. An harsat ca zong a si kho, cun an tei lai ma tei lo ti bantuk khuaruahnak ca zong a si kho, cun asiloah khi zei kan ti lai, cuka lak zong ah a miat rak i ṭhoh duh in mah kong lawng rak i ruat in rak umnak kha a tam tuk. I an chim pah ṭheumi va si tak hnga cu tutan lawng cu kan hei tonmi cu va si. Tutan hi kan ral tuk cu va si. Hi bantuk ral tuknak ko paoh ah hin mirum pawl ziknawh ṭhawng pawl an rum khun ti si hoi cu. I kha kha bantuk zawn kha va i nih khan society zong a hrawh bak. Biaknak zong a hrawh bak. Thil dik thil hmaan zong a hrawh bak. Atu khi caan sau deuh kan tuan deuh i ka chim tuan deuh te ka rak chim cangmi. Caan sau deuh kan i rauh ahcun nihin ni a kan dawtu kan timi khi dalan an si ko lai. Cucu an sinak a ruang cu thil sining nih a pek cang caah a si. An hal ruang maw, zei ruang maw, cu ruang maw, kha ruang ah timi kha si. Cucaah cun kanmah zong kan i tongtet pengmi cu hi ralkap hi Hakha cu zuah rih ko u law Hakha cu cun si rih ko selaw a hnu bik ah nan tuk te ko lai a timi khi a ṭha ngaimi lo. Asinain makhi chung i kan ton dingmi piattana, kan society a rawk dingmi piattana Hakha na cu miphun kan tling cu mu. I miphun kan tlin dih tikah zeimaw caan cu community a ṭhawng ngaimi sang an um i a ṭhawng bak lomi sang hna an um cu. Kha man tuk hna kha vai ah community zong ak i hruai khawh ti lo sual a fawi te. I cucaah cun atu i hi kan tukmi ral hi caan sau deuh kan i rauh i a ngiar lawng hi kan ngiar a si han cun vai ah kan ral va tei le tei lo nak kan vum rih seh kan society pi hrim hi kan Hakha khualipi aa dawh a timi hlan deuh lio i hmunkhat te a rak thomi hna vai ah Hakha pi fang vai ah Chin rampi a function mi vialte that dih usi ti khua ruat mi hna thinlung put zong khan rawk dih lila lai i mah te kha tu hi kan mipi zong hi an rawk ngai cang i keimah ka hmuh ning ahcun kan mipi thinlung put zong a rawk mi um pah len ti vai ah nai hrawng hrang hna zong kha media zong ah keimah ka Facebook zong ka phawt mi kha nan hmuh lai i khi zei kan ta lai Chin Myu nih a hmang mi hna an tam ngai khum vui ahcun khua bawi kai dih te ko lai fiang ko silo la vui chin ahcun kai dih te ko lai kha man tuk hna kha si maka chung khan an i ziak ve fawn lai i a ṭhan ti ve fawn lai mah tikah cun nunnak a pe cuahmah mi tangka a thawhmi nang le kei nihin ni kan ṭuanmi tlang kan aumi vialte ramdang i Khrihfabu zong an pekmi vialte hi zeidah si te lai ti si ahcun an nih caah cun santlai lo si te lai khi vai ah kan tuahmi thil dik thil hmaan zong thil hmaan lo nih a tei te lai makha bantuk society chung i kan luh chung cu chan sau tuk kan i rauh cang lai maka chung in chuah khawh ṭhan nak ding kha kanmah le kanmah i thah awk kha ṭha lai lo kanmah le kanmah vai ah kan hruaitu te kan pa le maw kan sia te maw vai ah tlaih i thah dih awk lan ṭha lai lo cu bantuk kan chuah hlan ah hin hi ral hi kan nam bak i kan tei bak hau kan thih zongah thih ṭi khat kan vai ah kan tei zongah tei ṭi khat kan inn kangh zongah kangh ṭi khat timi thinlung put he atu i hi ralpi hi kan thinlung put a rawh hlan hrim zongah hin a ngiar ngiar lo in teimi thinlung put hrim kha kan ngeih hau ramdang i tak ka thawhtu vialte kan biapi tuk hi hi vai ah ca sau kan kan i rauh lo hau hi timi te zong kha vun nolh chap ka duhmi si tampi ka lawm. Se Pu Thawng ka hin tling taktak in na vun ka leh atu na vun ka leh mi na na bia peh par ah khan vun in hal chap ka duh mi cu nizan ti ni CND an tuahnak kongkau ah khan te social media cungah a kai mi tampi nan rak hmuh cio kan rak hmuh cio mipi nih an rak hmuh cio mi kha si mah kha kha anmah duhnak tel loin khawng tawn in an fial mi hna i CND an va tuahpiak mi hna kha an va kaiter mi hna maw maw a si tian na hmuh maw maw si lo si si ahcun anmah duh thimnak tel in hin ta an va kai tiah tiin khin ta na hmuh nangmah na hmuh ning te. Si mah te kha atu zong kha keimah zong ah comment tampi nih an pek i pakhat te kan thinlung khi vai ah a ruatmi vialte kan thinlung put ruat ta hmenh usilo mu. Atu ralhrang uknak hi kan zapi tein aho hmenh nih a ṭha kan ti lo. Kan pastor tein si zongah, kan sia tein si zongah, kan naingai si zongah, kan society si zongah aho hmenh nih a ṭha kan ti lo ti kha a pakhatnak te kan vai ah kan ruah cio mi si. Kha number two ma ti si ahcun atu i nizan ti ni i vai ah CND i an kainak kong he pehtlai hin khan ralhrang nih an fial hna zong si kho men, an tlerh hna zong si kho men, a zeiti si kha kan theihmi si lo. Asinain anmah lei nih cun kan duh an duh luang zong duh lo zong ah kai awk ṭhalo in pei si cu ti bantuk tete kha bia an chimmi a um. Cun a cheu nih cun kanmah i atu i kanmah lei information kan ngeih nih cun meeting ṭha tein anmah biaknak lei hruaitu ṭha tein meeting an tuah i an i thia i an kai ti kha si. I keimah ka zumhnak ah kan nan kai lo a si ahcun thong kan i thlak hrimhrim hna lai siloah kan i kah hna lai ti bantuk cu khua an ruahmi a vei ah a si lai lo ti khi keimah ka zumh ning cu si. Asina belten hmailei ah pakhat khat zeimaw si sual ah kanmah le kanmah kan i bawm kho lai ralhrang sin maw kan nau le maw zeimaw kan bawmh khawh hna lai maw cu bantuk kha bantuk kan miphun ca ti bantuk khuaruahnak zeimaw caan karlak khuaruahnak te khi mah ti ruang khan an kai mi si lai ti ka ruah. Kha zei a va sim men ah mah kha tuah hna hlah selaw tah Maka kha kai lo tein um hna selaw tah ma cucu rian cu an ṭuan kho ṭhiamṭhiam ko lo maw? Maka kha question i ngaih dingmi cu si. Maka kha tuah lo tein an um ko bu zongah kan rian hi vei ah miphun rian hi an ṭuannak lam tampi. Caan karlak te pakhat te kan hnu lei Hakha chung i khuabawi pakhat nih a ka chawnhmi pakhat cu zei na si kan ti si ahcun vei ah ah vai na rak tlung ke kan i lawm tiah ti bia tlawmpal kan vun i ruah ah khan CDF Hakha hi tam tak ka bawmh hna dawkaw ka ṭanpi tuk hna hei ti man tuk khin a ka chimh i naten a thli ten ṭan dah ṭuan an ka ti i ka hei chim duhmi puai cu zei si kan ti si ahcun kan ṭuanmi rian hi mino bawmh a si rua te kan ruah cu kan ṭuanmi rian cio hi mino bawmh zong a si lo CDF bawmh zong a si lo A simi taktak cu ralhrang ka doh ve hau timi thinlung put biapi ngai. Ralhrang hi kan doh bak ve hau. Ka tuahmi si mino bawmh zong a si kho, zei zong a si kho nan kan thinlung put te cun ralhrang doh bak a si hau. Kei zong ma cu kaa ruah pengmi si. Ka tlun hi ka nau le bawmh zong zei zong a va si hmanh ah ka thinlung put tein keimah tein hi uknak ṭhalo hi cu a khan sa bak ve mi ka si caah ka doh bak hau timi tuk thinlung put hi atu kan ngeih ding biapi ngai. Cucu Laimi kan pale thinlung put ah kan nau le kan bawmh khawhnak hna zei maw ti man tuk tete nak sa in kan duh taktak ko si ahcun hi ka zawn hi choice a um ko lo maw, thim ding um ko lo maw, kai lo tein kan ṭuan khawhmi thil um ko lo maw, kan tuah khawh vaimi khi thil tampi um ko lo maw timi te kha a biapi ngai rua te ka ruah. Mah te kha atu hi ma cu cu zawn te cu vun kan vun pial ṭhan rih si ahcun tuan deuh in a chimmi zawn ah khan a hrihhram kan lut. Khati khan kan i thawk lai, khati khan kan i thawk lai, kan hruaitu an si tikah an hnu an zulh hna lai, mirum pawl nih an hnu an zulh hna lai, peng le khuabawi pawl nih an hnu an zulh hna lai. Ma cucu te cu atu hi kan i thawk duahmah cang rua timi te kha tu zong hin vun chim nolh chap ka duhmi cu si. Sir na vun ka lehmi ṭha tuk Pu Thawng kan i lawm. Tunai question ka rak in halmi ah khan ral tei lo in ralhrang Hakha ralhrang lawng in mipi Hakha mipi lungput a hrawk kho maw tiah timi ah khan tunai na vun ka lehmi ah khan a zapi ten a vun i fun a vun i funtom ngai tiah ka ruah. I a donghnak bik ah bia pakhat hal kan duhmi cu ka hin Hakha khuapi khi kan ralkap nih va kap hna seh law Hakha khua khi mipi nih an chuahtak ah maw a ṭha na ti? A ṭha na ti ahcun khuazei ah dah an tlik hnga, khuazei ah dah an zaam hnga tiah timi. Eh, siseh, Hakha kong he pehtlai hin cun atu bantuk in ral kan tuk tikah kan mipi hi an duh paoh in va tli va zaam cio ko hna seh, an duhnak hmun paoh ah va kal cio ko hna seh timi bantuk khuaruahnak cu zeitik hmanh ah a kan zohtu vialte Hakha mipi nan um zongah kan i timhtuahmi cu maka chungah tel lo. A simi cu zeitindah kai lai kan tuah khawh lai, hi thil a can tikah vanlawng chung zongah zeitindah caan zeimawzat kan himbawm khawh bik lai. Atu zongah kan chim pah theo lengmang, kan ralkap zong nih an thanh lengmang mi cu bunker hna co ti bantuk vialte zong kha chim lengmang si. Cu lawng si loin a cheukhat khua hna cu khua upa zong i tong u, ṭha tein timhtuahnak zong ngei cio timi zong ṭha tein kan chimh hna. Ralkap zong nih chim peng si. Cun a cheu cu facang te hna khon zong kha timhtuah si. Cun a cheu cu atu i kan ralkap lei zong in sil ai kong doctor kong zong ah ṭha tein timhtuahnak ngeih si. Mah ni cun kan mipi chikkhat karlak zeimaw Hakha chung zeimaw thil a chuah sual ah caan karlak zam caan karlak ṭuanvo latu dingah P2 zong atu hi training ṭha tein pengtlang in pek thluahmah si. Cucaah cun hi kan i timhtuah tikah hin alternate thil pakhat a can tikah zeidah an ca kuzale alternative kan tuahpiak khawh hna lai timi kusa kan tuahpiak khawh hna lai ti bantuk kha atu zong khi kan ruah pengmi cu si. Ma cu chung zong cu kan si khawh chung in timhtuahnak kan nei ko. Imah belte a cang kho vemi thil pakhat cu Hakha chuahtak dih u, Hakha um ti hlah u timi cu zeitik hmanh ah Hakha CDF nih order cu kan pe lai lo ti hi keimah pumpak in ka dirhmun si. An si cio ko lai ti ka ruah. Caan karlak cu nan i dawrnak cu kan tuah khawh men, aa tuah kho men. Asinain Hakha pi chuahtak ding tu hi cu zeitik hmanh ah kanmah Hakha CDF lei hin cun timhtuahnak kan nei lo. Cun a tuah dingmi zong kha right zong kan nei lo. Caan karlak nan him bawmnak a ṭha lo, zei si poah ti bantuk tete i alternative cuka hmun ah cuka hmun ah nan nih sang, cu bantuk ah nan nih sang, cu bantuk ah nan nih khua, cuka cuka khua ti bantuk vialte timhtuahnak khi cu zeimawzat cu kanmah ngeih cun kan ngeihmi um. Asinain khua chuahtak ding le zamtak ding tu kha cu tu bantuk khan anmah mipi anmah rai le anmah nawl si te lai i Hakha tu hi cu hi kong he pehtlai cun chim awk hin a tuan deuh rih i kan Hakha ralbawi te nih ṭha tein thawngthanhnak an tuah te lai i asinain kan ton tawnmi cu ral kan tu i kan ton tawnmi nan theih dih ko. Burma ram chung a ton lengmang mi thil zong nan theih ko cang. Thantlang kan unau hna thil an tonmi zong tampi nan theih dih cang. Cun vei ah khua dang tete atu bantuk i vei ah bunker pawl hrawng i an thlak lengmang mi pawl zong nan theih dih cang. Makha chung ah khan zeidah prepare kan neih hau timi tu kha si. I mah te tu kha tuzan hin vun chim nol chap ka duhmi si. Kanmah tu nih cun alternative a ṭha bik cun kan i zuam tlamtlin cu si lai lo, ral he zei he kan si caah si khawh chung tein kan ralkap hna nih timhtuahnak cu zeimawzat cu um ko timi te kha thawngthanhnak si pek ah zei si pek ah a um ko timi te kha vun nol chap ka duhmi si. Tampi ka lawm. Si tlamtling taktak in na vun ka leh i Pu Thawng cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Atu zan ah kan rak chimmi, kan rak aumi cungah zeidah kan herh tiah timi kha cu mipi nih nan vun theih, nan vun hngalh dihmi kha si ko e. Zeidah kan herh bik ti si ahcun timhtuahnak kan ngeihmi a ṭha tukmi vialte ah khan finance in dirkamh kan rak hau tiah timi kha reminder bantuk in vun tuah ṭhan ka duh ta. A donghnak lei kan kal le nazi hlei khat a si cang le te Indiana lei in khan cun kei ka cham ka ca dan ve ruangah khan Natein minute 5 10 hrawng te kan vun luan ta lai e. Ka hin Mr. Henry Mr. Henry ati Mr. Henry kan ti lai. Mr. Henry kha Sick Liars kong a kan chim ding ah amah nih caan a ṭha rem a ti ning in mah nih caan vun hmannak salai. Siseh, tawite lawng ka chim la donghnak si cang i te. Vawleicung research an tuahmi hna hin a hrokhrawl bikmi kan ngakchiat lio ah kan rak ruahmi hna cu lawyer an si. E atu chan ah cun si ti lo vawleicung research an tuahmi hna hi hrokhrawl tam bik chimmi hi used car zuarmi khi an si ti si. Laimi chung hna used car zuarmi cu an um lo mu. Mah kha a hrokhrawl bik an si ti si. E a zapi te khan ka rak chim lai lo. A pahnihnak cu Telegram khi phone line scam nan timi nak hi hlan ahcun scam khan dian tam ngai nan US nih US mifim nih an computer zong block piak dih cang hna kha hrawh piak dih hna um ti le lo tu kha. Cucu atu cu online khi promotion ka tuah cu ka zuar electric a zei timi kha makhin se phiat lan ka vun kal lai mah a hrokhrolmi panga paruk chungah khan a pathumnak ahcun hodah an si ti cun politician an si. Vawleicung ram zakip ah hrokhrol bikmi cu politics politician pawl khan si ti si. Sinain nannih Hakha CDF hi tah politics tuahmi cu nan si maw ti khi si seh law kannih hi revolutionary ṭawhhlai tuahmi kan si timi kha chim ka duh na. Ṭawhhlai tuahmi kan si. Donald Trump nih tamra rak ṭuan ka te khan a chimmi pakhat ka uar ngaimi cu si ti cun ka tuah lai ka timi cu ka tuah bak lai ti nih cu minung hi tlingmi kan um lo. Kan tling bak lo kei zong ka tling ve lai lo te hohmanh vawlei cung tlingmi kan um lo sinain kei cu ka tuah lai ka timi cu ka tuah lai ti a tuah dih bak ka tuah lai timi vialte kha tamra ṭuan chung kan tuah hna. E kanmah zong kan tuah lai kan timi zong tuah bak lai. Kan tuah lai kan timi kan tuah lo khan cun liar lih chim bak kan i cang ve lai. Cucaah cun tuzaan caan ah sawm kan duhmi hna cu ramchung ramleng mi kan tuah lai kan timi bak ka cu kan tuah khawh nak hnga zong Pathian nih a bawmh lai e. A hlan ah cun vawlei cung he a kau tuk ko rak ruah rak si. E buanchukcho tlun le tlun lonak kong hmanh khan theologian tampi nih al mu a tlung te hna a tlung lo te hna Judah pawng hrawng lawng pei si ko cu ti hna a vawlei cung pumpuluk si ko ti hna khan sima Genesis te hmanh khan buai ngai zei ruangah vawlei kha kau tuk in rak theih si zei ruangah tiah cun minung kha caan rak cawng ve lo an fim ve lo cawng vawlei kha ngan tuk kau tuk in theih si sihmanhsehlaw minung kha caan cawng an fim geography an cawng i donghnak ah cun zeidah an theih tiah cun oh vawlei hi a bit te ko ṭung hmete hmete pei si ko he global village khi zokhor hrawng tia te kha pei si ko khi timi kha a vun si zei ruang ah ti cun information ka ṭha tuk cang e kan pa le chan ah cun ma zeidah ṭhin in ci hna ti cun tangli ong kha ṭhin in rak ci tuk hna an rak lek tuk tangli ong nih khan tang anmah catang ngei lo pawl khan rak nek tuk hna zei ruangah tangli ong kha fim bik an rak si cu sihmanhsehlaw Hakha hrawng cun tangli ong kha zeihmanh si ti lo tang hra ong pawl nih khan nek tuk ve cang hna tang hra ong kha Hakha hrawng khan amak bik an i rel vui vui rangkap an i ruat sihmanhsehlaw Rangoon in phun tikah cun tang hra ong kha zeihmanh si ve ṭhan ti lo university hmanh ah cun ke mecia phunphun rak dih men um cang pakhat pa kha nang na mecia zei dah si tiah ṭakatu kai bal lomi kha si kei ka mecia tham cu bahu tu ṭa lawng te pe si cu ti ti sa taktak bak ah maw zei ruang ah maw kha university kai bal lo ruang a si sinan Rangoon ah cun makha kha si e ka hawipa kha Australia B.Com kai in ti e ah mak ngai ah ka ti India B.Com kai mi cu tha cawk lo ke hotel ah ve nihin zingka vegetable zeizat dah an rak put delivery pawl min cazin latu mah cazin latu men khin rak si cu India hrawng ah cum kha Kawlram ah doctor khin lar ngai na ten India khin doctor khin zoh hna law Lambe Kunya Laitlang Hakha Lambe Kunya dawr nakin India cun lamkam i doctor mi tete khin tam deuh an rak tam tuk cang doctor kha zeihmanh si ti lo Laitlang hrawng ah Bible i PhD dimi kha mifim bi kan rak rel hna cu sinan US ah kan rak phan i PhD kha zeihmanh si ṭhan ti lo khi vai ah university cachim hmanh ah khin auh tlak lomi kha an tam tuk ṭhan cang ma kha cucu zeidah ka chim duh ti ahcun Kawl ralkap an lar lio an ṭhawn lio mi nih an ṭih hna lio an biak hna lio nu zakip nih an fuh hna lio minung a simi paoh nih ralkap uniform aa hruk i meithal cu an ṭih hna lio chan kha a dih cang a dih cang ma kha um ti lo tu chan ah zei ruangah global village kan nung ti lo tu he lemah pathum le pali karlak ah kan kut cungah vawlei cung um cang na phone kha zoh law vawlei cung information vialte theih khawh dih si cang Minute pakhat ah a cangmi kha minute pakhat bak ah theih khawh si cang. Atu ah Kawlram ah zeidah cang ti duh la fei ṭha mei cawn hna law Kawlram zong hmuh khawh si mu. Chun zan minute pakhat ah theih khawh dih cang. Cucaah cun ral kan tu lai, Rungtlang kan lak lai, kan ṭhuat lai, Hakha kan lak lai kan timi kan tu hna lai kan timi he hlan lio bantuk si lo chan aa thleng dih cang. Ralkap kha ṭih awk zong tlak ti lo. Kan hnulei ah Kawl ralkap an tlaihmi pa bian hal zeiti ah Hakha pakhat le Hakha tam cu zeihmanh si lo cu Lai meithal tete zen rawn chommi phung te puakmi khi si lungcung king lang bokmi tlaih khin nan va tlaih hna la kan ti ti si mu tu kha kan va kal taktak cu cunglei nan kal le tanglei kal hmanh kan thei lo ti ko cu kha makha si ca cun mah hna pawl nih khan an chungkhat kha zeidan cah chin ve hna Laitlang nan rat ahcun piallam si bu One way lawng si, two way um lo. Kirnak um ti lo Laitlang na rat ahcun Laitlang na lu na phum hau kon ti tikah khan Laitlang rat hin ṭih tuk ti so. Laitlang ka, na kal lai ti bak cun bawi te kha tangka an nawh hna i let an ṭhu hna i Laitlang kal lonak nih khan midang kha san ṭhu hna ti si. Chimh ngai lo mi pa hmanh kha hei ko min Chinpi ne tuah mala ti bak khan cun Chinpi ne hmanh cun men Hakha tuah Chin la ti cun chimh ngai di colh ti si. Kha nang vei ralkap motor khi patrol dih tuah ti mi trol duh lomi pa kha ha kam se ti mu la mi ha kha tua chin ai thin ai ti bak cun a ti motor kha trol dih ti si mah tluk na kha kal khan ṭih cang zeidah ka chim duh ti cun a hlan ah cun kan rak ṭih tuk mi hna minung nih khan an kan ṭih tuk ve cang a kan ṭih tuk minung a kan ṭih tuk mi minung cu kanmah nak an ṭhawn deuh zong tei fawi te cu tang sarih kan kai lio ah he pa siang dalen kan siam ah si te Kan khaan ah khan a ṭhawng ngaimi pa mi mi ṭih dih hna ma kha. Ya mah pa khin na ṭih ka ti hawi le an tam tuk ti se hawi le cu van chim tuah hna ka ti chim hna a sima kan nih kan bawmh lai ti an nek tuk mi cu a si kho deuh lo kan zoh kho bak ti lo let kan bawmh bak lai ka ti hika hin thang bik muri ko kan hawi pa mah lio mi ti na ti tar na ka do ṭi ya bak lo ti a si lo mah pa te kha ka zaangfak si ka ti mah pa nih han a leh ciam ma mi tha deng cu mah pa kha a nek tuk mi pa kha cu Cucaah cun a hlan lio rak kan nek tukmi Kawl ralkap pawl kha zam tak caan si ti lo tu he doh caan si cang. A hlan ah cun kan ṭih hna, ramdang kan zam tak hna, refugee kan si. Sihmanhsehlaw tu cu refugee caan ṭuan caan si ti lo, tlik tak caan si ti lo, zam caan si ti lo, doh ṭhuat caan si cang so. Anmah tu ning kan ṭih tuk cang. Anmah nak kan ṭhawng deuh cang. Vikhat kha Bawm fate kha cakei nih dawi lengmang i tiva chung te cun tli lengmang. Thingṭo ah a kai, a kiah tak. Ti nih fenh. Ah, mah cakei hi ka thah taktak ko le ti zam peng. A donghnak khan lungkam te ti nih fenh i cakei nih lungkam bak cun rak bawh ve cang ka te hin ra te ko le ti. Ka ei cang le ti khan zei ti van san the lo a duh chung ai cakei kha zam. Ah, ya ma cho ka ṭing hama te zei bia cha hnu lei khan a pi nih rak bawh cu. Mah cakei kha ka fa se cang kei nih ka thah bak lai te pi nih rak bawh. Cucaah cun kan ram me raltu min ha zei ruangah nan hi tiangah hnangam te lungṭhawng ngai in um ti ahcun an ṭih bak hna lo cun nanmah kanmah ramdang ummi hna nih hnulei kan dirpi hna ruang a si. Nanmah kanmah hnulei dirpi hmanh hna zong zei ruang dah khi hna pawl khi bawmh duhnak kan ngeih citizen kan si cang ko kan ram ah zeihmanh kan nih ral kan ngei ti lo kan bawmh peng hna ti cun Pathian nih bawm hna u kan ti ruang si cu. Israel pawl khi cu ral tho bak an ti cun fikfak an i timi tu nai kha fa a fate kum thlan hnih simi hmanh kaltak bak i vanlawng le mat ni phiat Israel an kir dih ko cu mu. Cucaah cun kan nih zong ral kan tuk lio caan ah hin Pathian zong kan i bochan lai, kanmah le kanmah zong kan i bochan lai, ral zong kan tu lai, a kan hlan i kan ṭihmi hna kha ṭih caan si ti lo, tlik caan caan si ti lo, doh caan si timi kha tawi tein chim ka duh tampi ka lawm ka. Si, ana vun kan chimhmi a ṭha tuk. A donghnak bik ah ka hin Pu Thawng kha question pakhat te hal awk kan ngeih. I mah kan vun in halmi a dih in khan ka hin Lalpipa sinah caan kha a vun lan beh te lai i Lalpipa nih closing a kan tuah piak te la tuzan kan biaruahnak zeizong vialte kha amah nih a funtom le a donghnak kha amah nih thlacamtu kha a duhmi rak sawm te hna le amah nih e question vun in hal ka duhmi cu Hakha pengkomh mipi nih tah Hakha khualipi he an daw taktak tiah nan ruat maw te? Mah question na vun ka hal ding ah khan nangmah sin caan kan pek mah tiin cun Lalpipa sin caan kha vun lan te lai. Oh, siseh, mah hi question ṭha ngai te si mu vei ah biapi ngai. Uh, tuan deuh i kan rak halmi democracy umtu ning ah khan zeimawzat kha cu vun compare u sala. I mah kha kha a tlangpi cu si i Hakha hi raltei kan duh maw cun Hakha nih hin tah kan Hakha khualipi kan daw taktak maw ti hi vai ah pumpak cio vun i hal dingmi dirhmun a si i cu nih a fian komi cu ka hin Hakha CDF i hruaitu kan si caah Hakha peng vialte nan tangka thawhmi Hakha peng in nan pekmi vialte hi ka hin treasurer he ṭha tein cazin tling tein a um. I nan cawlcang ko nan kan si khawh chung tein Hakha CDF hi nan pek ko na tein vei ah ka dangdang nan phot nan zamhmi he kan tahchunh si ahcun percentage cun a tlawm bik peng hi nan pek rua te kan ruah Hakha CDF ahcun. I raltei le Hakha cu nan theih bantuk in a ngan bikmi Chinram chung a ngan bikmi ralhrang ngan bikmi umnak hmunhma si. Mipi tampi vei ah umnak hmunhma si. Ral kan tuk tikah tlolh awk a ṭha lomi in ral kan tuk hau. A si khawh chung in kan tuk ahcun tei bak ding khi kan i ruah ding khin plan le prepare te ngeih hau. Makhakha kanmah hmenh nih chim loin mi tampi nih nan theih dih ko rua ti kan ruah nan hngalh dih ko rua ti kan ruah makha chung vialte ṭuanvo a ngei bik tu bik tah mi zeidah an si tiah nan ti si ahcun Hakha CDF zong a si zong kha nan theih ko rua ti kha cu kan ruah i mah chungah kan nih Hakha CDF kha tuak hmanh u law mah lawng kha si rih lo cu zeidang dah kan ran rih kan ti si ahcun khi ping yi vialte kha kan ran chih rih dih cu khi aucho yi pawl kha kan ran dih pingya yi zong aa ran chiam yi zong aa ran vai ah zeitiang na si kan ti cu naite kha Hakha thongtla ka va zoh hna i thongtla an tam ngai ma cu cu kanmah Hakha le vaimi lawng te nang ta zeidah na si cu man tuk ti motorcycle cu man tuk thil ka fial ruangah nang ta zei na si zu kan ri hoi he kan i vel kan i thah rua kha man tuk pawl fim tawl men kha thil fawi si lo cu Hakha khuachung i mifiar pawl anmah mifiar pawl va tlaih le khikhi caan karlak va fim chung men kha thil ngai si. Makha bantuk tiang in an him bawmnak kha Hakha mipi ṭuanvo lak si. I kai chim duhmi cu khawleih tiang sal si cu khawleih zong atu Hakha CDF nih khawleih zong ṭha tein an tuah cu. Kai chim duhmi cu makha tiang kha Hakha CDF nih ran a si. Makha budget vialte kha kalpi si cu. Cu a si caan Hakha kong ah cun Hakha CDF ka ṭuanvo ngei bik ah nihin ni ah kanmah tluk in ho nih dah rian an ṭuan ti khi ka dah i 20% hi an ṭuan maw ti hi keimah ruan ka ruat. Cucu midang ka dohnak hna tel lo mu. Kan sining te kha ka chim duh bia. Zakhat a 80 bak khi dawk kan ṭuan cu a ral le a zeidang lei i an kan bawmh cu um ko seh law. I cu si caah khan atu a ra lai mi ah Hakha hi nan daw taktak maw? Kan Hakha pi ral tei hi ta nan duh taktak ko maw Hakha mipi? Nan duh ko a si ahcun Chinram chung a ṭhawng bikmi an si kha nan theih. Ralhrang a ṭhawng bik si kha nan theih. Prepare ṭha tein ngeih tuah in atu haumi kan si zong kan theih. Cozah vialte atu ah aucho hi vialte kan ran dih le aucho hi vialte kal dih zong kha nan theih tuk ko kha nan peng le nan tlak vialte. Cucaah cun Hakha mipi nih hin kan dawt taktak ko si ahcun 80% kan control ve bantukin 80% tel kha cu nan pek bak hau. Ma cu tuzan in chim ka duhmi si. Ral hi a pipiat tei ko hna seh ti nan duh si ahcun herh 100% zong nan pek bak hau. Tukum ca kha si ko lai. A kum fatin te zong kha si lai lo. Ka dangdang a hmun dangdang ah nan pekmi kum caan sau tampi nan pek ko lai. Sihmanhsehlaw tukum te cu vun in hek ko tuah. Ma cu vun chim nawh chap ka duhmi si. Zei si hmanh ah tukum cu vun in hek ko. 80% te tal hrawng cun thok ko tuah usalaw. Penak chunh ko tuah usih Hakha CDF ah hin. Timi te kha Hakha CDF kan dawt tak le dawt tak lo khi cu Pa Siang si zong ah keimah si zong ah kanmah kan EC upa pawl si zong kan theih taktak khi si. Khua zeitin dah nan pek zeitin dah kal timi vialte zong khi kan theih taktak khi si. Cucaah cun atu 2025 chung i kan kar hlannak si ahcun Hakha CDF 20% in nan rak dawtmi kha atu cu 80% bak kha dawt khawh i zuam law ral zong kan tei bak lai timi te kha a donghnak khan vun dolh chap ka duhmi si tampi ka lawm. Siseh, Pu Thawng na chimmi ṭha kan i lawm. Uh, vun ṭha na vun chim vek a khan ka vun tanh ta le. Hakha khuahlun zong kha ni kum kha cu na Hakha ca khan 20% te lawng bak kan pek. An ti tukum cu 80% bak kan rak bungh dih. 30%. Atu tan cu 80% bak Hakha kan rak bungh dih lai ti kha an vaya biakhiahnak zon tuah cang ti si man tuk cio te khan Hakha tukum cu vun bung dih tuah hna seh timi te kha vun chim ta dok vun duai Pu Siang. Sorry update ka vun tuah ta le a dang vialte kha aa tuah dih cang rua ti ka ruah ca khan pakhat te kan vun hrelh rua ka timi cu atu nai a vun ruahmi kan vun hmu cu Joseph B Chuntei nih dollar 500 Hakha laknak ah ti a vun rawn ca kan i lawm tuk i kan zapte kut vun beng ta hna si law Bawipa sualnak tampi pe seh. Pu Siang, nangmah a donghnak ah vai lo ah nangmah pumpak atu i 2025 Laitlang lei na cun mei thla dih hlan ah ti ma si April thla dih hlan i thongkhat cio cu rak rawng dih tuah rak bung tuah ti kha a si rua ti ka ruah i ka pal ma pal lo dik kan Hakha mipi a kan ngaimi zahnih hrawnghrang um rih i a dangdang zong vun i chim chin awk ṭha ding in nangmah nih biakhar bantuk vun kan chim piak ta law tiah. Siseh, ani thla kha cu hin si. Atunai ka chim bantuk khin North America team supporter deuh sin i halmi khi si. Zapi nih nan theihmi te khi si ko tu lio hi tax return tuah lio cu si tam deuh te. I tax return kan tuah lio hin mun ten ah cu fawi deuh lai ti kha ban ruah ca khan pek hnga ding zei kan tara cheng suai lo ten te a ran nak tu tu in vun pe ko seh timi te tu kha vun chim ning law Lalpi pa kuan le atu bantukin hriam tete kha kanmah te kan i ser khawh lo tikah khan hmun dangdang ah khan nichuak lei nitlak lei chaklei thlanglei kan cah tikah khan phaisa um ko mai na khan buk bak tiah um lo ca khan a caan vun pek hau ma ca kan tuan tein ral te kan duh ko ca tuan tein tho ko si timi tu kha van si set law North America kan dirhmun hoih khan a caan kha kan van tuah mi si ti te kha van chim ka duh lampi pa ka lawm. Seh Siang nih lawm tuzaan he vei ah kan biaruahnak a nuam. Christine zong he biahal rak thiam ngaingai. E Putluang Putluang changtu sangtu he e Putluang le Christine nih hin vei ah rungtlang he an vun lumter ngai kan i lawm. E a zei zong ah a zan a vun kal cuahmah e tuna ka vun chim bantuk khan khuahlun hna cu tukum cu 80% bak ha kha kan rak bungh len ti ruang cu a biapi tuk cang. E donghnak bik kan Chinram i khualipi si caah vei ah Hakha laknak hin kan thazaang dihlak kan chuah bak hau. An vun ti 80% bak vun bungh dih ding zong an i tim. I a tangmi 20% zong nih khan ṭuan a herhmi tete kha vun ṭuan chih ding khan a dangdang khan vun ṭhet phawt ding kha vun si. Cu bantuk khan kan thinlung kan ruahnak dihlak Hakha vun bung dih ko tuan ha seh. I kan bungh dih le zeidah cang timi nan vun thei te ko lai. Tuan deuh kan Min Aung Hlaing nan hak rua. Le tlang ning kal lai ca cun ko tla lo ma Fiang lo. Ko lut ti ma atu fiang ma Mizoram line up ta deuh cang. Le in cun hmaizarh le ca angki hruk ti lo hau lai. Angki he kaa hruk ca sua ka ti. Coat le necktie phun vun um deuh ah ṭha ti men cang lai. Zeizong ah vei ah tuan deuh i kan ṭan ahcun tuan deuh ah kan chimpi ne khi kan myodaw khi Hakha kan lak ko lai. Ni ni tiang ah Kawlram chungah myodaw taktak a lami hohmanh an um rih lo ca khan kanmah Hakha silole Chimpi ne nih myodaw kan ngeihmi Hakha he a hmasa bik a la khomi dirhmun bak ah kan can khawh nakhnga ding khan ngaihchia chawva kan thazaang dihlak thlacamnak he fonh in ṭan vun la tuah ko hna sih timi tein khan tuzaan kan biaruahnak cu kan vun khar lai i zarhpi zan zong kan vun tong ṭhan te hna cu hmai zarh khi KGG te KKG Kale Kabo Kanko team nih kha kan ṭhutpi te lai. Thaizing zan se thaizing zan le kiptu zan. Thaizing zan le kip zan te kha Okay, thaizing zan le kip zan kha vun ṭhu te lai. Mah vialte kha tlamtling tein kan vun ngai te hna lai zeidah cang zeidah a kal cuahmah timi kong le zen puak kek kong zong kha nan sei un sa ngai kanmah chimnak cha in KKG lei nih an vun chim kha ṭha deuh i kanmah nih chim lem lo in khan anmah lei zong nih update zeimawzat an vun tuah te le timi te kha siselaw tuzaan ah a rak kan zohmi vialte kan i lawm tuk pechantu vialte nan cungah lawmhnak tampi kan ngei Bawipa nih chuanam pe hna seh cun kahin lai kan chim lengmang bantukin kan tha chia hna hlah sih kan ṭang lai kan ṭannak cu Pathian a kan umpi ko lai tuzaan caan cu hi vial kan ngol hna lai a ra lai ding mun caan ah kan i tong ṭhan te hna lai mangṭha dih chun ṭha dih Pathian thluachuah an pe cio ko hna seh. Bye bye lo nan Bye zapi bye kan lawm. to Pu Thawng.